Kæri hlustandi, þú ert að hlusta á tveir fellar. Vinsamlegast fylgist með þeim, downloadið þeim og ekki missa þætti, þeir eru geggjaðir. Góðan og blessan daginn og eru velkomin í 9. þáttin af tveir fellar. Ég heiti Óli og Einar Ingi hérna þáttastjóðandi með mér. Já, hæ. Og í dag erum við með gest, þar hann Þorgrímur Þráinsson. Góðan daginn. Góðan daginn, gaman að fá að vera með ykkur. Já, bara heiður að fá þig. Heiður að fá þig, takk hérna. Takk, takk fyrir að koma. Ef við byrjum bara svona, ef þú myndir svara, hver er Þorgrímur Þráinsson? Svona, hvað myndir þú segja? Ég hef aldrei verið spurður þessara spurningar áður. Ekki? Ég myndi bara frekar segja, ég myndi svara þessu einhvern veginn bara fyrir fótboltamaður, skrifa bækur hér tíma, held fyrirlestur alla daga og veturna, er 2 mánuð árum með landsliðinu fótbolta, þetta er svona basically það sem ég geri mestan hluta ársins, þetta verkefni sem ég hef. En ég ekkit að svona skilgreina mig hver ég svona virkilega, lífið bara dásanlegt og skemmtilegt og mér skaman að vera ég og þau tækifæri sem ég fæ. Já, hvað svona... Hvað varstu skemmtilegt að gera á öllu þessu sem taldur í? Ég var að spyrja þér. Sko, mér finnst algjörlega frábært og mér finnst undir bara skrítið að tala um það. Mér finnst algjör forréttindi að fá að hitta ungt fólk á hverjum einasta degi á veturna og halda fyrirlestra. Ég er búin að gera það í 12 ár. Mér finnst það forréttindi að fá að hreyfa við fólki. Mér finnst geggjaðinn á milli að geta stungið af og skrifa bækur, þá detti bara einhvern hugarheim og svo fríi frá þessu hvoru tveggja og líka frí frá því að vera bara þriggjabarna faðir og eiginmaður er að hoppa með landsliðinu hvort sem það til Kína, Indonesíu, San Francisco eða bara á Hilton og vera með leikmönnum sem eru bara í hæsta gæðaflokki þar sem allir eru að leggja sér besta, gera sitt besta dagstaglega og vera í svona, hvað ég segja, svona atvinnumanna hugsun 24/7. Þannig að ég get ekki gert upp á milli þessa þátta sem ég er að sinna svona reglulega. Þannig að skemmtilegast að gera, jú, ég get svirað að geggja fyrir gólfi. Gólfi er bara einhvern veginn svona inn á milli einhver hugleiðsla, þannig að ef það væri betra að vera á Ísland og ég hefði aðeins meiri tíma, þá myndi ég reyna að spila golf alltaf það. Þú góður í gólfi? Ég get ekki sagt að ég held ég sé með 15 í forgjöf, ég spilaði golf því ég var krakki í Ólafsvík á ykkar aldri og svo því ég fór til Reykjavíkur og fór að spila með Val og var fjölskyldumar, þá sleppti ég golf í 30 ár, þannig ég byrjaði bara aftur fyrir svona 5 árum. Þannig að þetta er bara spurningu forgangsröðin í lífinu, stundu þarf maður að leggja þá hilluna sem maður er bara, hvað ég segja, fjölskyldin er nummer 1, 2 og 3 á tímabili og þá var hann bara að sinna því. En na, þú sagðir aðan að þú veit að hverjum einasta degi á veturum að tala að krakka, er það sérst hverjum einasta virkadegi? Já, hverjum einasta virkadegi, þannig að eru 140 skólar rúmlega með nemendur í 10. bekk á Íslandi og ég var í Hagaskóla bara daginn og það eru 7 10. bekkir, þannig að ég fór þangað 7 sinnum. Já. Og þannig að ég er að halda svona meðaltali á hverju einasta ári í kringum 200 fyrirlestri í grunnskólum og það tekur mig alveg frá lokum ágúst og fram í maí að klára skóluna. En ég tek alveg bara Austurland kannski á 3 vikum, Vestfirði á 10 dögum. Ég var á Akureyri núna í febrúar í tæpar 3 vikur, allt Norðurland, þannig að ég verð á Blönduósi næsta miðvikudag. Þannig að líf mitt er bara svona dálítið bíll, keyra, fyrirlestrar, minnst alveg ekki. Þannig að ég er aldrei í vinnunni, bara svo að segja ykkur, ég er aldrei í vinnunni. Nei. Þetta er ekki vinna þegar maður er í ástríðinni. Eins og þið núna, nú er þið að taka viðtal. Já. Ég sé það á ykkur til áhugamálið ykkar. Þetta er ekki að þið farið að vinna við þetta í framtíðinni, þá er þið ekki vinnunni þegar sinna áhugamálinu en þið fáið að borga fyrir þetta. Já, það er bara það draumur hvers og eins að geta í framtíðinni starfa á þeim vettvangi þar sem maður er ekki að vinna heldur eða maður í ástríðinni. Þannig þú ert búin að finna þína svona ástríði sem já, vinnu. Já, en á sínu tímastráka þá var ég að vinna í fiski og ykkar aldri, ég var að páska jól og sumrin að vinna erfiðisvinnu, ég var að vinna sem handlangari fyrir pappa sem var múrari, ég var að vinna á vöruflutningamiðstöðinni að halda á pinglum og draga svona trollera veist, allan daginn sem var bara gríðarlega mikið reynsla og erfið vinna en svo allt í einu bara finnum að sína fjöl, ég var blaðamaður, ég var ritstjóri, gerðist ritstöfundur fótboltamaður og svo framvegist þannig að allt í einu bara ákveðnum tímapunkti í lífinu
átta maður sig á því að þetta er fjölin mín, hér líður mér vel, hérna er ég í ástríðin og hér ætla ég að vera. Mm. Það er bara ekkert allir sem ná því vegna þess að ég segi stundum við fólk, ef það mætir í vinnu á mánudegi og býður eftir föstudegi, þá er ekki réttum staði í lífinu. Já, já. En maður alltaf að býða eftir föstudegin og maður geta dotti í það eitthvað, þá er maður ekki réttum stað. Þú... Allir dagar eiga að vera geggja þér. En maður bara, en annars samanskapistrákar, þá er komast ekkert allir þangað. Sumir þurfa bara, eiga ekki sumir möguleika, eru kannski illa menntaðir, eru kannski óttin stjórna þeim, erfitt að breyta til. Þannig að sumir hugsa kannski bara þetta er mitt hlutskipt í lífinu, ég er því miður bara á þessum stað og ég ætla bara að sætta mig við það. Aðalmáli er það sem ég er að tala við ykkur í þessum skólum er nákvæmlega þetta hafðu hugrekki til að finna ástríðuna. Mm. Og þeir eru búin að greinlega að mínum að ég sé bara á augunum ykkar, þeir eru búin að finna ykkar. Svo kannski breytist eitthvað þegar farið í framhaldsskóla eða farið í háskóla eða þannig en ég held að þið munið allavega tengjast því sem að gera hér í dag eitthvað fram eftir. Já, vonandi. Já, það var geggjað við nútvörstuði, það var ógislega kaman. Vonandi heldur þessu svona áhugi áfram, skilur. Já, svo finnir þið kannski bara allt í hennu kviknar áhugi að búa til leikrit eða bíómyndir eða heimildarþætti eða sjónvarpsþætti og þá bara þarf maður að hafa hugrekkið til að stökkva í það. Já, já. Já. Breytist þú einhvern veginn, þú veist, svona frá úlingi yfir í mann, eða stjórnum mann? Ég get alveg sagt ykkur það að ég var ógæðslega feimin og óframfærin á ykkar aldri. Ég hafði ekki hugrekki til að standa upp fyrir fram að bekki minn og lesa eitthvað upp fyrir bekkin. Ég roðnaði og blánaði og meiri sig að því að skrifaði mína fyrstu bók, þá var ég orðin þrítugur, þá þurfti ég bara að telja í mig hugrekki til að geta farið inn í skóla og lesa upp úr bókinu minni að ég var bara feimin, þrítugur. Já, alveg þannig að það var þrítugur. Þrítugur, þannig að það er ekkit sjálf gefið að ná tökum á sjálfum sér og eða maður er alltaf einhverju þægindarhring. Ég hefði alveg geta sagt, nei, ég þor ekki að lesa upp bókum, hann ég ætla ekki vera rithöfundur. Skiljið, þannig að ég hefði geta hætt við þetta allt. En þegar maður er búin að vera keppnismaður og afreksmaður í íþróttum, það sem maður þarf að leggja mikið á sig til að komast í lið, komast í landslið og verða Íslandsmeistari, bikarmeistari eða hvað það nú er, þá áttar maður sig á því hvað skiptir ofboðslega miklu máli að leggja sig fram í öllu sem maður gerir dagstaðlega. Mm. Þá opnast dyr og þá þarf maður að hugra ekki til þess labbinu dyrnar og fylgja því sem maður langar til að gera. En af hverju breytist þú? Veistu það? Það er bara þroski. Bara þroski? Já, ég meina það stráka, við þroskumst dag frá degi, við þroskumst í mistökum okkar, við þroskumst í öllu sem við gerum allir fullt, öll fullt af mistökum og það fyrir geta væli við því, ég meina maður segir eitthvað sem er óheppilegt, maður gerir eitthvað sem maður skamma sín fyrir og svo framvegis, maður læri bara af þessu. Já. Sá sem hérna gerir aldrei mistök, hann læri aldrei neitt. Nei. Svona raunverulegin á lífið að mínu mati. Þannig að og mér sé enn í dag er ég að gera mistök og ég segi eitthvað sem er óheppilegt. Kannski segi ég eitthvað í þessu viðtali sem særir einhvern eða kemur mér í bobba, það er þá bara þá þarf ég að takast á við það. Eða móðga einhvern, ég geti móðga einhvern. Já. Það verður bara að hafa það. Ég orðin 61, mér finnst ég frjáls og þegar maður orðin 61 þá þorir maður einhvern veginn bara meira að vera maður sjálfur. Maður skýt saman einhvern veginn hvort að fólki líka við manni eða ekki. Mér gæti ekki staðið mér á sama. Já. Ég veit fyrir hvað ég stend, ég veit hvað mér langar til að gera, ég til mig verið heiðarlegan og þannig að ég bara frjáls. Þannig líður mér. En einhver er að hlusta núna sem er svona á þessum stað sem er feiminn og er kannski að gera eitthvað en vill gera eitthvað en þóra ekki að gera ekki. Hvað svona þú verið í þessu stöðu ekki. Jó. Hvað myndir segja að væri besta til að gera? Ég er að tala nákvæmlega þessa hluti á hverjum einasta degi við nemendur í tíundabekk og ég ítreka þar að þessi litlu hlutir dagstaglega þeir færa manni sjálfstraust til að vera frábær og þegar ég segi litlu hlutir þá er ég til dæmis að nefna klukkan hvað vaknar á mótnana býrðum rúmið þitt, hvað borðar í morgumat mætur réttin tími í skólan ertu búin að læra heima, hvaða bók ertu að lesa hver eru markmiðið þín ertu búin að hrósa einhverjum hvað farið mikinn svefn, ertu að leggja þig fram og þegar maður vinnur í sem litlu hlutum dagstaglega, þá ekst sjálfströstið og þegar maður far sjálfströst þá líður manni eins og maður getur gert hvað sem er Já. Að þetta sé að tala þannig ef einhver er í mínum sporum þá þarf maður, jú maður getur sótt námskeið og allt slíkt en maður þarf að vinna í sjálfum sér með að gera hluti jafnvel sem eru erfiðir og leiðilegir við þekkjum það allir og öll að vakna á morgnana og hugsa ó ég svo þreyttur þetta nenni ekki að fara á fætur þetta sofa aðeins lengur þannig að mann ekki búin rúmið mann ekki bara á morgumat mann mætir í skólan og mann sofnar fram á borðið
af því maður misti af hluta nóttinni skiljiði, þetta að mínum mati bara ákveðin agaleysi en að samaskapa ákveðin þroski sem við bara öll göngum í gegnum að því líðið bara svo spennandi á ykkar aldri þið eru bara 16 ára gaurar allt bara geggja sem þið gerið og nóttin bara í tími ekki fara að sofa svo gaman á internetun og svona ég skil þetta mjög vel, þetta ákveðin þroski skiljið, þannig að ég get alveg sett mér ykkar spor en aðalmálið að hafa hugrekkið og vinna í því dagstaglega til að vera hamingjusamur Þannig að það bara drullast lappir og drullast til að fara að Afsaki, já, drullast lappir búum rúmið, vitið það, strákar það með ólíkitum hvað getur breytt lífum hans að búum rúmið og að því voru að tala krakka kannski ykkar aldri sem í stöðu sem ég þekki að ég fæ reglulega posta frá krökkum sem þakka mig fyrir kannski fyrirlesturinn ég heyri foreldrum, bara í gær það sem ég var að skemmta mér fyrir norðan þá komu 5 einstaklingar upp að mér einn þakkaði mér fyrir bara hvað ég skrifa frá bara bækur, annar þakkaði mér fyrir bara að hafa haldið fyrirlestu fyrir barnið þeirra hérna, annar þakkaði mér fyrir eitthvað annað þannig að, og þegar maður fær svona þakki reglulega þá veit maður að maður búin að vera sá fræjum sem skipta máli ég get þakkað fjölda fólks fyrir það að hafa hjálpa mér í gegnum lífið kannski bara með einhverjum fyrirlestri, kannski bara í sveitinni gamla daga, kannski bara eitthvað sem pappi sagði við mig, kannski einhver bók sín las, þannig að allt sem að gera dagstaglega bara lífsreynsla og maður þarf bara einhvern veginn að taka það inn. Já. En af hverju gerir það sem gerir? Af hverju viltu peppa annað fólk? Mitt hlutverk í lífinu er að þjóna öðrum. Af hverju? Ég bara finn það. Finnur það bara? Já. Það bara kallar það. Ef ég myndi nú spyrja þig af hverju ertu að taka þetta viðtal, hverju myndi þú svara? Af því að mér líður sem ég myndi græða því og bara skemmtilegt Já, ég sé að þú ert alveg að njóta þín í þessu hlutverki og ég algjörlega að njóta mín í því að vera fyrirlesari og hreyfaðu fólki og þess vegna hérna, ég í þessum störfum sem ég sinni í dag en ef ég væri beðin það að gera eitthvað allt annað að fara á sjóin í halda ár ég sé myndi stökkva á það bara til að ögra sjálfu mér ég aldrei verið sjómaður, mér langar til að vinna kannski erfiðis vinnu vaka lengi vera í blautum hönskum eða hvað nú menn ég gekk í gegnum þetta því ég bjó í Ólasvík það ógleymanlegt því ég var held ég 12 ára og grunnskóla Ólasvíkur var lokað vegna þess að það var svo mikill fiskur sem kom á land þannig við bara í 12 ára bekk hei krakka þeir að fara að vinna átti fyrir máli, mæti fristuhúsið, vinna til 12 kvöldið mamma þreyttur mamma með blauta hanska með salt í augunum þetta er einn mesti þroski sem ég gengi í gegnum 12 ára en þetta var örugglega barnaþrælkun í dag þannig að þegar maður býr í sjávarþorpi fyrir einhverjum 40-50 árum þá var þetta lífið og gríðalegu þroski í dag vilja flestir fá allt upp í hendunar ég nennu sig ekki þetta erfitt ætla að gera þetta setna svo vaknar fólk upp kannski 25 ára ómentað í lélegu starfi óhamingjusamt og lítur kannski á ykkur sem eru að elta draumin ykkar 25 ára Mér það skeggja sko, ég byrja að vinna mjög ungur sem telst núna í dag, ég byrja að vinna 14 ára sáttum bónus sem ég held ég mátt ekki að vinna svona ungur en það var geggja að fá svona vinna og vita hvernig er að þú veist geta Já, líka bara að fá útborga Það var svaklega sko í fyrsta sinn Við erum kannski bara kerronum í bónus og hjálpa til og veist, þetta, þú, þá varst bara að þjóna þú varst bara að þjóna öðrum Það göfugasta sem að gerum í lífinu er að þjóna öðrum með einhverjum hætti ég er að vissu að leita þjóna ykkur með að koma í þetta viðtal ekki rétt það er bara svo leis þannig að svona er lífið myndið þú segja, hefur sér myndina Yes Man með Jim Carrey Jim Carrey er minn uppbóðsleikari ég man að, ég er óbóðslega fljótur að gleyma bíómyndum, þáttum, leikritum hvað þau heita en ég gæti munað eftir ef ég sagði byrjunina þetta eiginlega bara segir sjálf Yes, hann getur ekki sagt, er þetta myndina sem hann sko getur ekki logið eitthvað svo Nei, getur ekki, má bara ekki segja nei, þarf að segja Já, ég er búin að segja hann, ég bara man ekki að ná vel eftir henni En myndir þú segja að þú veist að þú myndir svona styðja það að vera að segja yes, að segja já, þú veist Þegar maður les bækur þann á árangur lífinu þá er alltaf sagt þú þarft að kunna segja nei Já, ok, reyndar En það er maður er alltaf að en maður er alltaf sko að stökkva allt sem maður er beðin að þá kannski slítum maður sér dálítið mikið út ég hef ekki lært nógu mikið að segja nei vegna sem ég vil hjálpa öðrum en ég er aðeins að læra það en þegar maður heyri svona ungu metnaðgjörnum gaurum eins og ykkur þá er ég svo auðvelt með að setja mig í ykkar spor þannig eru þið bara einhver ungir flottir strákar sem bara hafa áhuga þessum viðfónsefni og ég vil bara hjálpa ykkur á þeirri leið skiljiði
ég ekkert að færi svona vital til að auglýsa mig ég þarf ekkert að ég halda að mér langar ekki til þess ég rauninni bara að koma í þetta vital til að bara þið geti tekið að skref fram á við já, takk hella ja, takk fyrir það, Andur það já, þetta hvað svona hljómarða skringilega þjóna alltaf öllu Nei, menn að hljómar að skrifa, en þið skilja hvað er að fara Já, ég skilja Heldar samengi í lífinu Men í gær var ég að halda fyrirlestur, skiptir ekki máli fyrir bara afrekslið í handbolta sem ekki einu sinni valur mitt félag og þjálfarið spurði hvað kostar þetta Ég sagði þetta kostar ekki neitt Við erum öll í sjálfbóðavinu, ég vil að félag vinni saman Við þurfum bara að leggja hvert og eitt meira mörkum til hvers annars Alveg sama hvar maður stendur í lífinu, þannig að En auðvitað þarf maður að lifa, maður þarf peninga til að lifa eins og við vitum já, já. En inn á milli þarf maður að gera góðverk að mínum mati Þú fær borgað fyrir það að fara skóla ekki? Alveg, Jú, skólarnir borgað mér ekki krónu Ekki? Nei, skólarnir nei. Hafa aldrei borgað mér eina krónu fyrir að koma með þess að fyrirlitur 12 ár Ég hef notið velvildar fyrirtækja sem líta á það sem samfélagsverkefni að ég færi skóluna Hagkaupa bónus styrtum í 3 ár já. Bláa lónið Ólaf og Æslandir styrtu mig síðan síðan N1 og Brim núna eru N1 og Brim að kosta mér í skóluna næstu 3 árin vegna þess að þarna eru einstaklingar sem stjórna fyrirtækjunum og þeir bara þekkja mig þeir hafa hlustað á mig og þeir segja Þorgrími við viljum að þú tali við ungt fólk við ætlum að borga brúsan minnst þetta bara þakkarvert en ég oft atvinnulaus á vorin og þarf að finna nýja styrtaraðala en sem betur fyrir eru yfir menn fyrirtæki færdin að átta sig á því hvað mikilvægt að styðja við baki á skólastarfi og hjálpa kennurum við það bara að bara koma með bara víðtækan fróðleik inn í skólana og ég bara miðla minni reynslu En hefur alltaf verið að hjálpa öllum eða beittist það einhvern tímann? Ég sko í grunnin maður ákveðin karakter og ég held að það breytist ekkit mikið gegnum lífið ég viðurkennaði alveg að þegar ég var ykkar aldri þá hefði ég viljað hafa meira hugrekki og ég sannfærður að ég hefði verið sko hvað ég segja grimmari karakter þá hefði ég náð lengra í íþróttum ég var bara pínu of góður skilju menn sem lýsi því bara að ég spilaði sko tæplega 200 leiki eftir til því fótbolta ég fekk 2 gul spjöld allan ferilni minn 2 gul spjöld, annað ósangjart og ég var varnamaður sem má vera tækla mennskili þannig að það svona ákveðin klókindi og bara góðmennska að fá ekki fleiri gul spjöld og það kannski endurspeglast kannski bara í lífið sjálft sko þannig að, nei ég hef ekkit jú ég hef held ég alltaf verið svona grunnin já en ég ekkit endilega, viðst, ég hefði alveg vilja vera kannski að hluta til annar karakter að vissu leiti Já, eða skilur hvað er að fara ég hefði kannski, menna sem dæmi ég hefði vilja hafa hugrekki því ég var 21 ás að stökkva það tækifæri sem ég hafði að fara á, til Bandaríkjana og fá skólastyrk til að spila fótbolta og læra, ég hafði bara ekki hugrekki til þess maður gefið það tækifæri já, mér var gefið það tækifæri, þorgum við verið til að koma til háskóla í Bandaríkjunum, ég hefði ekki reyndir að vita hvað þetta læra, en ég var góður í fótbolta ég hefði ekki þurft að borga krón í skólagjöld ég bara var í Ólasík og bara boraði upp í nefið og sagði, ég þorið því ekkert, skiljið þannig að mig vantaði kannski að það sem þið hafið í dag það sem unga fólki hefur í dag er meira bara hugrekki til að stökkva svona tækifæri, ég hafið ekki á ykkar aldri Men. Það pínu eftir sjá, ég viðurkenni það Já, en heldur að sko manneskja sem er í grunninn ekki svona hjálpallin heldur að hún gæti orðið þannig manneskja sem hjálpallin, algjörlega það bara tekur meira vinnu já, sko, við vitum það að bara það lesa, ég segi réttu bækurnar bækur geta breytt okkur þið getið hlustað á fyrirlestur sem það sem þið pikkið eitthvað pínu upp og þið prófið það, þið sjáuð það breytir ykkur þannig að við getum öll breyst til eins betra ef okkur langa til og en það væri náttúrulega heldur ekkit gaman ef í lífinum allir væru nákvæmlega eins fjölbreyti leikin bara í ykkar bekk til dæmis, þið eru kannski í 30 eða 25 anna bekk spáðu hvað að vera leiðilegt í bekknum ykkur allir væri eins og þú með fullri við ykkur fyrir þér þá verður ég vinur allra já ég menn en skiljið hvað er að fara menna, sko kækur einhvers getur þroskað ykkur námsgeta annara getur hjálpað ykkur einhver leiðilögur í bekknum ykkar sem líður kannski illa því við ekki að hverjum líður illa hann getur þroskað ykkur bara í einhverju skiljiði og svo erum við kannski að dæma viðkomandi við höfum ekki hugmyndum hvað nefandinn var kannski að gangi gegnum alla helgina kannski var hann bara fyrir ofbeldi, kannski voru fóraldrar að drekka áfengi, kannski leiði honum illa hann mætir í skólan, niðurdregin hann með stæla og við dæmum hann
skiljiði, hefum ekki hugmyndum hvað var að gerist í lífi hans. Þess er svo mikilvægt að dæma, dæma engan. Já, mér er það svaglega hvað, neðu getur bara vita svo lítið um manneski þóttu þekkir hann og bara er all lífið eða þessu. Já, ég veit það. Ég meina ég þekki fjölda fólks og og ég tel mig þekki það, svo kannski fer maður í eitthvað partí með fólkinu, það fæ sér aðeins og mikið að drekka, þá fer það að opna sig, þá áttar maður sig á því hvað við erum öll að glíma við marga hluti. Glíma við kannski erfiðleika í hjónabandi, börnin okkar er veik, það er erfiðleikar á vinnustaðnum og svo framvegis, þannig að við erum öll, eins og ég segi í fyrirlestrunum, við erum öll að glíma við eitthvað. Það sem eigum ekki að dæma neitt. Svo er bara spurning hversu sterkur er maður að takast á við sjálfan sig og reyna að bæta það sem betur má fara. Og það er kannski mesta áskorun lífsins að vera að bæta sig til þess að geta verið að einhverju stað 50, 60, það sem maður er eins og ég ekki vinnunni, ég er aldrei í vinnunni. Ég er bara að gera sem þetta ekki skemmtilegt. Og mér finnst ég að skili, til að segja ykkur það. Já. Ég segi það bara heiklaust, ég á það skili. Það er vel skili heldig. Já, en hvenær hættur vinnunni? Ég ætla að vona að ég hætti aldrei að vinna. Mér langar til að bara, veist, ég hef sagt það áður, ég get sagt það við ykkur líka, að þegar ég verð kannski svona 85 ára, þá langar mig til að vera búið einhvers staðar á góðan stað, sitja í svona stól og taka móti ungu fólki og tala við fólki lífu og tilveruna. Svo sálfræðingur bara? Nei, ekki svo sálfræðingur, bara fólk kom inn og bara, spjalli bara. Ja, bara kom í kaffi eða hvað segir í dag, þannig ég fáið bara svona upplifa lífið bara aftur með bara yngra fólki. Bara geta panta tíma bara, já, ekki þess að bara, nei, það er bara opið það er bara opið hús og ekki ég sé sko endilega gefa eitthvað til að gefa, heldur bara ég sé ég bara þykja frá unga fólkinu, þetta sé bara svona opið rými, það sem bara er svona flæðir lífið, ég sé það alveg fyrir mér. Já, segir hvernig eins og er það var alltaf sniðið, það var í ykkur það var í Danmörku, það sem við svona að leiga í hérna svona blokk, svona eldriborgar blokk, og þeir myndu bjóða sko yngri svona tvítið fólki ódýra leigu ef þeir myndu hanga með gamla fólkinu. Síðan. Já, sko ég mér finnst þetta áhugavert vegna þess að í gamla daga, reyndar fyrir mína tíð, að þá bjöggu kynslóðir saman, þannig að krakkar voru aðalast upp með mömmu svona pappa og jafnvel afinn og amman voru á heimilinu. Og þá var þess að sko unga fólki að læra af ömmu og afa sem er ákveðin viska og þroski. Okkur hættir til hér á Íslandi og kannski víða annars staðar að afskrifa fólk þegar bara árið sjötugt. Þetta er fólki sem býr yfir mestu vitnesku og mesta þroska og mestu reynslu hér bara í kringum okkur. Og ég held að eftir ákveðin tíma, einhver áratugi, að þá verði heimurinn kannski þannig að við bara búum fleiri saman. Ég væri til í að vera það fjársterkur að börnin mín gætu bara búið kannski bara í kjallari íbúð út í bílskúr, þannig við séum öll bara svona á sama bletti og þegar þau fari í vinnuna þá ég kannski bara passa barnabörnin og fara með þinn á tjörn eða fara með á fótboltæfingar, ég sé bara hjálpa til í uppeldinu. Mér langar það. Já, það er skemmtilegt að búa með ömmu og afa, það er geggjað. Það er mitt sko, amma mín og afi þau að tekjaði hús og einn hæðin er dóttir. Þetta er bara ákveðin fegur í þessu. Já, þannig þú svona myndirðu segja þá að þegar þú hættir alveg yfir, eða svona verður svona orðin, hvað segir maður? 85, ok, rólegur. Heldurðu hérna, myndirðu segja þá er þá, heldurðu þá verið skemmtilegasti tími bara? Nei, ég held ekki, ég held að sko, skemmtilegasti, það, sko, það er ekki að tala um neitt skemmtilegasta tíma vegna þess að hver tímabil hefur sinn sjarma. Ég vildi, að því þið er að fara í framhaldsskóla núna á næsta ári, ég vildi að ég hefði haft meiri þroska eins og þið hafið, sem ég sé bara á ykkur, bara til að fá meira út úr framhaldsskóla árunum. Ég bara fór ekki nógu mikið á böllin og ég fór ekki nógu mikið, ég vilja kannski fara í leiklist eða sönguð eitthvað. Ég var bara ófeimin og óframfærin. Og flestir tala um það að menntaskóla árin séu bara, eða framhaldsskóla árin séu bara eftirminnilegustu árin. Nú er búið að stytta þannig í 3 ár, því miður segi ég, það er að keyra unga fólkið of hratt í gegnum skólakerfið þegar það ætti bara meira að fá að njóta sín og fara að fá að sínum hraða. Og auðvitað veit ég það við getum farið á 4 árum í gegnum framhaldsskólan. En hvert tímabil hefur sinn sjarma, meni ég var 12 ár með Val á landsliðinu og núna bara fyrir 2 dögum hittust við gamlir fótboltamenn og við sátum í 7 klukkutíma saman fram til 2:30 bara að segja sögur og hlæja og rifja upp hvað var gaman í þessum félagskap. Og þess vegna, jafnir þótt við höfum önnið til titla, orðið Íslandsmeistar og bikarmeistar og spila landsleiki og allt þetta, þá er það aukaatriði. Aðalmálið er vinskapurinn. Hann mun lifa alla ævi.
þess vegna er svo mikilvægt að vera í íþróttum vera tryggur sínu félagi vegna að þegar ferðinum líkur þá spyr ég hvar áttu heima hvar ætlar að sækja félagskapin þegar þú hættir að spila fótbolta eða handbolta eða körfubolta eða þú ert búin að spila með einhverjum 10 liðum á ferðinum hvar áttu heima þú hættir Þannig ég svo þakkláttur fyrir það að hafa spila bara með raunir bara með Val í 12 ár. Jú, ég var áður í Víking Ólasík. Þannig að Víkingur Ólasík á líka hluta í hjarta mínu skiliði að ég var þar. Og þessana fór ég daginn og herra kvöld Víkings Ólasíkur til að hitta bara gamla félaga þar. Já. Þetta svo mikilvægt. Og ég held að þið munu áttugur á því setna hvað þessi vinskapur hér hjá ykkur skiptir óbáslega miklu máli. Þið munu ganga í gegnum allskist hluti saman alveg sama hvað er að það er bara reynsla og þroski og þið verið þakkláttir fyrir það þegar árin líða En myndirðu segja þú varst í fiski Já. Og sveit Já. Það er úlingar það er mjög fáir í þessu núna sko. Myndirðu segja að verið slæmt eða gott sko tíminn breytist og mennitinn með og tæknin og allt þetta þannig að ég held hins vegar að við og þið, ekki síst þið sko missi hvað kannski ákveðna tengingu við það sem skiptir opaslega miklu máli þegar ég fyrir skóla í dag þá sé ég unga fólki með símann sinn það situr á göngunum og horfir á YouTube myndbönd, er á Instagram en svo það með lífið í lúkunum þegar ég fyrir í skóla það sem símabann og þeir eru svona 15 skólar í vetur sem ég séð það símabann, það eru krakkar að tepla þeir eru í bordtennis, þeir eru að búa til skuttlur þeir eru að spjalla, þeir eru að leika sér. Það er allt annar andi þannig skólum og ég sannfærður með innan örfara ára munu skólastjórnendur átta sig á því að sími á ekki heima í skólum. Jafnvel þótt einhverju segja ef við þurfum að nota þetta í kennslustund þannig að talandi tengingu við sveitin á þetta já, ég held að sé slæmt að börn í dag fá ekki nógu oft að fara út á land og upplifa bara að láta kalfa sjúa sér fingurinn, horfa á lömb fæðast, fá að mjólka kýr, fara á hestbak, fara að taka eggundan hænunum. Ég held að krakkar í dag viti ekki af hverju þeir að missa. Já. Og ég get alveg sagt ykkur það og ég mun einhvern tímann kannski reyna að gera það. Minn draumur, ég á mér einn draum sem verður kannski að veruleika, kannski ekki. Ég veit ekki hvort ég þekki nógu öflu og einstaklinga sem getur hjálpað mér með það. Mér langar að geta haft aðgang að sveitabæ Það sem krakkar, kannski 12, 13, 14, 15 koma á sumrin og þau eru kannski að fara í göngutúr á mótnana, borða hollan mat, þau eru að lesa þau eru að læra að skapa til skrif þau eru að hugleiða, þau eru að fara á hestbak þau fara með veiðistöng út í á og veiða fisk þau fara upp á fjall, þau fara í göngutúra þau fara á kannski fjórhjól, þau fara að taka móti lömbum Mér langar til að búa til aðstæðar einhverstaðar, ég bara ekki nógu fjársterku til þess, Já. Að þannig að krakkar geta komið í sumardvöl í viku 10 daga og verið í geggjuðu umhverfi í tengslu við náttúruna. Tína ber, farin í fjöru og finna bara sjóin, koma og fara, leita skeljum, mála, syngja, gera hvað sem er. Vaka á nóttinni, horfa á stjörnurnar, mér finnst þessi tenging vera að hverfa, nema sjálfsög hjá þeim sem eru svo heppnir að búa við þessar aðstæðar já, já. Og þetta er einn af mínum draumum, ég veit ég hvort það verður að veruleika en mér langar til að gera þetta í framtíðinni Mér finnst það geggja var við sveitana sko, það er fátt skemmtilega að fara að hespa Fá að kúpla sig frá símum, sjónvarpi öllu þessum hraða við erum öll á þessum sko hraða dagstaglega við vöknum, það er skóli, það er fríminútur það er heimalærdómur, það er æfingar það er sjónvarpið, allt þetta það er alltaf sjaldan sem við gefum okkur tíma til að bara setjast niður, slaka og velta fyrir okkur ok, hvernig líður mér er ég réttur leið er ég búin að gera góðverk í dag, er ég búin að hrósa einhverjum verði ég foreldra mína, er ég þakklátur fyrir eitthvað, er ég að vasku upp á sem verið beðin það, fer ég út með ruslið spyr ég stundum mamma og pappa hvernig þeim líði við þurfum bara að fara í gegnum svona pælingar annars lagið. Myndu að segja það sem mjög mikið eftir að gera það og hver meira þetta þegar að það setja sniður í svona halvtíma og já, hugsa já, algjörlega. Já, vá, síðast þegar ég var alveg án síða síma og bara í hotjóka sko. Já og það sem ég ekki nefnilega að tala með setja ég líka tala bara að þú getur gert þetta í hálftíma göngutúr þú getur gert þetta í hálftíma bara með hlust og fallega tónlist en bara slepptu símanum, slepptu áreiti þannig að þegar maður sleppir áreiti þá svona fer maður að kafa hingað og það er bara svo mikilvægt líka bara fyrir mig og okkur skil ekki bara fyrir ykkur heldur ekki síst fyrir okkur sem eru fullorðin
ég man, manstu þarna þeir slefti símanum í viku. Já, já, þú reyndir það, ég náði 5 dögum að það svara um síma. Já. Það var svakalegt, veistu hvað, ég náði að gera mikið bara allt annað en síma. Ég leiði mér að hlusta á tónlist og hringja í símanum. Það er eina sem ég gerði. Og það var ógeðslega gaman, það ég lærði miklu meira, ég fór miklu meira líkur á sætina. Og ég bara, þú veist, gerði miklu meira heldur en bara verið í síma og hanga og horfa á video. En séu hvað þú gerir, þú skoraðir sjálfan þig hólm, þú settir kannski markmið og þú náðir því bara í 5 daga sem er frábært og þá sérðu bara hvernig hvað gerist í lífið þínu þegar maður sleppur því sem er ákveðin fíkn. Já. Það er ákveðin sífíkn og ég er alveg þannig stráka líka, ég er ekkert endilega betur en því, ég gríp síma minn allt oft, ég við ekki henni það, þótt ég sé á þessum aldri, sko, þannig að ég tel að skólakerfið, foreldrar og við þurfum að hjálpa unga fólkinu til að sleppa símanu sínum oftar. Jafnvel þótt að þar sé tæknin, að þar sé bankareikningar, að þar sé sími og tölv og slíkt. Við þurfum bara, vegna þess, allt í einu bara munum við hlaup og vegg og átt okkur á því, hingað ekki lengra. Það er eitthvað að gera sig höfst. Heldur var ekki bara að æfa þetta? Bæðingar? Jú, æfingin væri svo að koma í sveit til mín og vera þar símalaus í 10 daga, tengjast náttúrunni, kemur aftur heimtíðin, allt svona breyttur maður að vissu leiti. Og þegar þú breytist, þá fer að breyta öðrum og þegar sá breytist, þá fer að breyta öðrum, þannig við getum búið til svona jákvaða hreyfingu í rólegheitum. Einn maður, sjáuði Greta Thunberg sem er að berjast fyrir loftslagsmálum. Hún er ein að reyna að breyta heiminum, hún hefur áhrif á aðra sem fara að gera eitthvað. Meina þið eru bara í rauninni dagstæðlega reyna að breyta ykkur sjálfum. Þið eru bara að glíma við ykkur sjálfa. En hún er að reyna að breyta, ég vil spilt stjórnmálamönnum sem hugsa kannski bara eigin velferð og sína peninga og reyna bara að vera ríkir og frægir, ekkert annað. Þannig að við erum að berjast við allskyns öfl í samfélaginu, út í heimi og sumir hafa hugrekki til að taka slægin, aðrir hafa ekki hugrekki til þess. Ég hef ekki alltaf haft hugrekki til þess, ég viðurkenni það. Það er alveg bara, hvað sem er mannslegt eða? Ég, það er bara mannlegt, það er bara svolíks. Heldurðu að við gætum, eins og segir, breytt öðrum í gegnum podcast? Algjörlega. Heldurðu að? Ja, það er létt, það er bara, bara, sko, já, ég meina þið voruð að tala við Ingo við ykkur, hann bara hefur eitthvað að segja og þá kannski grípar einhver einn það sem er sum áhugamála hann, kannski er einhver núna að hlusta á okkur hér og heyrir einhverja setningu frá mér og les kannski einhverja bók sem ég bendi á, eins og til dæmis bókina Borðaði froskin, sem er nýju uppáhaldsbóki mín, hún er 120 blaðsíður að lesa hana á bara einum og hálfum tíma, hún er bara svona kennslubók lífið. Ég er ekki, bókin fjallar ekki með að borða frosk, hún fjallar það ekki fresta því sem er erfitt og leiðilegt. Já. Ef eitthvað er stór verkefni framöndan, þú ert að læra, ekki finna afsökun til að fara á æfingu eða fara að hjóla, að því þú bara út að fresta því að fara að læra. Svo verður að gera. Þannig að bókin Borðaði froskin fjallar þetta bara taktu þér taki í lífinu. Já, maður hefur alveg upplifað það maður. Já. Það er að gera eitthvað svona hluti sem, þú veist, skipti ekki máli? Já, maður, svona, maður myndi, eins og fór út með hundin, skiljum. Vanlega myndi maður ekki, þú veist, bara, já, ok, fyrir út með hundin, skiljum. Þú veist, og eigum svona tegum tíðum það, skiljum. Það myndi maður gera það, skiljum, við erum óttið spenntið fyrir því, en þú veist, maður það er að gera eitthvað leiðilega, ennþá leiðilega. Akkurat. Það er svona. Já, þessi vídeo, YouTube-vídeó alltaf eru bara eðlega lífi okkur. Nei, er strákur því við lærum alltaf eitthvað öllum. Það er bara svona gott og slæmt. Það er gott, að, gott að mér átt að gera þess að það er búin að það er hundlega. Hvernig vídeo er það horfa á? Bara YouTube? Alls konar, sko, eða þú veist bara tölvuleiki og svona núna til dæmis að það er komin í tölvu og við læra allan tölvuna og það er horfa þar og allt svona. En það sem ég, sko, fyrsta glæran mín því ég held fyrirlestir í skólum, hún hljóða svona: því fyrr sem þú áttar þig á því að þú berð ábyrgð á þinni velferð og láta drauma hennar rætast, þeim er betra. Já. Maður áttar sig bara alltaf sjaldan á því, eða semst alltaf seint afsakið á því að maður ber ábyrgð á sjálfum sér. Meina maður alltaf að treysta á foreldra sína, maður treystar á kennaran, maður treystar á þjálfaran, svo allt í henni bara einhvern veginn svona hleyp maður hann á vekk og bara fattar ó shit, árangurinn veltur á því hvað ég er tilbúin að leggja mikið á mig og enginn annar. Já. Það er bara dálítið þannig. Og því fyrr sem maður fattar þetta, þeim er betra. Já, ég fatta þetta ekki snemma, því miður. Kannski að því ég var sinnþroska og ég viðkenni það, en bara, og það er að það einhver tilgangu með því. Það er svo ótrúlegt hvað, veist, maður getur stjórnað miklu með sjálfum sig. Bara veist hvernig maður líður, hvað maður gerir. Algjörlega. Þú veist. Bara mataræði, strákar. Bara mataræði. Svefnin og allt þetta. Já, mataræði maður. Já, svefnin, já. Svefnin skiptir rosalega miklu máli. Segja sjálfur bara að fara svo klukkan 10 þá þarf maður líka að vakna eins fyrir að mótnana til að vera þreyttur klukkan 11 sko. Já, sko, við vinna alltaf verðum alltaf snemma og það verðum við skóla að sjálfsögðu. Já, en 8, sko, skólin byrjar 8-10, þú býr líka hér, skólin er svona frá þér. Ég veit að það aldrei vera of seinn
í skóla, aldrei einu sinni, það er bara virðingaleysi gagnvart kennar á hinu nemendum. Einu sinni þá var ég alltaf svo, eins og var ég aldrei seitt, það var bara því að ég var hrættu við það, skilur, ég þorði ekki að þú veist, einhver myndi skammi eitthvað leys, en núna er ekki hrættu við einhver skammi, þannig ég skilur, þú veist, þeir eru alveg svona sama einhvern veginn. Svona, að við, ég svona bara, æ, næs alveg, skilur, þú veist, tvær mínir sjálfsblekkingin, sko, sjálfsblekkingin bara, veist, æ, þetta er alltaf, ég vann, ég oft, veist ég fengi, þetta er ekkert merkjulegu tími ég skilst ekki bara, ég fengi sexinum sínt, þetta er alveg svolítið mikið, sko, þú verður bara að taka ég var einu sinni mjög góðan, heyra, við erum halda á tónum ég bý, sko, miklu lengur þú er bara koma að veki mig, bara banka á klukka mín bara, veist, endalaust. Ég bara nenni því ekki, sko, að fara að fæti, sko. En við, með mataræði, skilur við, við erum báðir ekki mjög þungir, við erum í undirvikt og undirvikt, er það orðið það? Það er alltaf undirvikt, já. Og þú veist, sjöfum fyrst matur og slag góður eitthvað, svona, veist, ég er svona mjög stæðilega bara svona til að lifa af, þú veist, maður svona bara borða mat, skilur við, er maður að nenni því, skilur við, þú veist, það er ekkert svona því ég hugsa að borða mat, er það svona, hugsa þú þannig þú veist bara, á, ég lagt til að borða mat? Nei, ég hef alltaf sagt að ég borða til að lifa, ég lif ekki til að borða. Okay. Ég get lifað á skýr og banan og hnetum og vatni bara heilu dagana. En auðvitað þykir mig gaman að fara út að borða með góðu fólki og þá er það meira bara stemningin og fólkið. En hvort ég borða fisk eða kjöt skiptir mig engu máli. Þannig að þú veist spenntu fyrir nautalund, það er bara yes, nautalund í matinn og hvað svona. Já, þegar hún býðst skilur, þá er ég alveg spenntu fyrir því, en ég er ekkert mikill, ég er ekki mikill matmaður, kannski þess vegna er ég grannur. Það er bara þannig. Já, mikill sens skilur, þú veist, að ég er að borða nautasteik, þá er það er alltaf einnig stemming að ég er eitt skilur. Það gúffa maður nýsi bara, hann gleypir þetta. Það er bara ekki betur þegar fólk skilur, skemmtilegt fólk. Já, alveg örugglega, borða maður líka hægar. Já. Þetta er hann hálfgjur að mata þáttur hjá okkur. Mata þáttur. En mér erst gott hjá okkur, þið setjið hérna og þið lítið ekkert á spurninga, það er mér erst það frábært. Já, við erum bara að slettum sandrið, sko. Það er bara rosa flott hjá okkur. Já, það er einnig í minnispunktum, sko. Já. Hlusta. Já, rétt. Ekki fókus svo mikið á spurningar. Hlusta. Hlusta og spurja á það sem tengist. Já, þið eru alveg með þetta. Já, og svo er hann fun. Já, þetta er gaman, já, gott hjá okkur. Það er sko, en við, svo nefnilega, það er Rúnar, hann er að skoða listan, sjá hvað þú sem að gleyma einhverju svaklega mikilvæg. Já, hann er hérna eftirlitsmaðurinn bara, strangar ekki gleyma þessu. Já, er við spurning, ekki slepp honum. Er við spurning, já. Þannig, en ef við klárum hérna fyrstu kaflan, sem bara, hver er Þorgrímur? Erum við ekki sem búnum? Við erum vel að farnir í svona djúsi stöf, sko. Þú ólst upp í Ólafsvík. Sko, ég fættur nákvæmlega á Tómasaraga 37 í Vesturbænum. Flutti síðan á Landakotstúnið, okay. Það sem ég skrifaði bókina Ertu Guð afi, hún eiginlega gerast á Landakotstúnið það sem ég ólst upp. Okay. Síðan bjó ég í Kópavogi 3 ár og tveimustuðum þar og flutti til Ólafsvíkur 11 ára. Okay. Og þar var ég til 21, en þar sem frá 11 til 20 sér þessu mikil mótunar ár, þannig ég líti á mig sem ólsara. Jafnvel þótt ég sé fættu sko í KR-hverfinu sem valsari. Ég segi það bara á tillitugum. Þannig að það er ákveðin kannski kostur og þroski að hafa flutt oft, að maður fer svona í nýtt umhverfi. Ég man til dæmis að ég flutti til Ólafsvíkur 11 ára að þá bara faldi ég minn í skáp þegar einhver kom og dinglaði dyrabjöllun og alltaf að fara að leika við mig og ég sagði ég er ekki heima, ég er bara feiminn óöruggur skilið. Þannig að það er bara ákveðin þroski líka, en þannig að ég er landsbyðarmaður í hjartanu, ég verið að viðurkenna það og elska það að keyra út á land því ég þarf þess. En mér þykir líka rosa gott að vera í Reykjavík til að geta farið í leikhús og farið á kaffihús og farið á listasýningar og haft allt sem mér finnst gaman að sjá. Já, en ég, þegar mér líður illa, þá keiri ég út á land. Já, bara út í sveit. Bara út í sveit, keiri á Snæfisnes. Fer út í bílnum eða bara allt í bílnum? Nei, bara keiri út á land og fer svona á gömlu æskustöðvarnar sem af og amma bjöggu og þarna var ég að veiða og hérna er bara hótelbúðir og gamla hraunið mitt og fjallið skiljiði, bara svona bara einn. Stundu býði einhverju með mér sem þykir gaman að sem ég veit að þarf á því að halda líka bara til að spjalla. Ég gaf einmitt bara því að ég var í ammali í gær, þá gaf ég þeim sem var 50-ur gjöfi mín til hans var dagsferð á Snæfellsnes. Ég er bílstjórn og hann má bjóða með sér 3. Já, ég er að gefa upplifun. Ég er ekki að gefa bók, ég er ekki að gefa út að borða, ég gef upplifun. Okay, alltaf. Já, upp á síkasti, já. Okay. Af því að, veist, heill dagur á Snæfellsnes sem er góðu vinum, það er bara getið ímyndað ykkur. Það er geggjað. Frábært. Það er mjög skemmtilegt. En afinn á prestur? Afinn minn á prestur, já. Og ég ólst upp hjá honum mikið til í sveitinni. Var alltaf í sveit innan kýr og hænur og endur og hunda.
og kindur, þannig að ég er svona bara sveitamaður í eðli mínu. En síðan var hvatningamaður Vals eða stofnandi, hann var líka prestur. Séra Friðrik, já. Já, Séra Friðrik. Langaði þið aldrei til að vera prestur? Hvað varst að tala við ömmu gegnum miðlið eitthvað? Ég segir eftir hvað. Ég viðurkenni það að mér langaði aldrei að vera prestur. Ég get alveg sagt þér það. En hins vegar því ég var í sveitin í gamla daga, þá sögðu margar konur, þú væri nú bara góður prestur eins og afinn. Ég hef alveg heyrt það oft. Og svona því ég lít til baka, þá held ég hefði alveg getað orðið ágætis prestur en ég bara kannski, mér var ætlaði eitthvað annað. Já. Og en ég hef margoft tvisari bústaði kirkju einu svona grenjast að ég margoft haldið erindi í kirkjum. Skilur við bara fyrir að því prestarnir byrðið mig það, þá er ég bara að tala lífu og tilveruna. Þannig að mér þykir það skemmtilegt og þá er ég að reyna að reyfa við fólki líka. Eða tala bara að vera einlægur að tala lífu og tilveruna. Gerir þú ekki eiginlega bara svona þitt starfið er svona líkt í að vera prestur, eða svona hugsa ég svona. Ég veit það ekki, hvert er hlutverk press? Ekki bara peppa fólk svona hjálpa því að komast inn á réttubrautina. Jú, það er rauninni Ég held að við séum öll prestar einhverstað inn við beini eða kannski, svo eru við kannski líka bara kennarar eða ævintýramenn eða, þannig að maður það bara veist, eins og ég bara segi aftur sem betur fyrir eru við öll mismunandi. Já. En jú, það getur vel verið að, mér finnst ég raunin bara að vera meira kennari, ég er farandi kennari. Já. Að ég er að fara í skóla og tala við krakka, þannig ég er pínu kennari, en er ekki bara kennari pínu prestur líka? Já. Svaklega væri komið prestur með. Þú ætti alveg bara að gera það eitthvað. Nei. Ég teka þér næsta lífi. Já, teka næsta lífi. Kannski geti búið með það, ég veit það ekki. Þið varstu Ólafsvík. Já. Hvernig svona lékuði ykkur krakkarnir? Vá, Ólafsvík. Örgla bara eins og Selfossi og ykkur. Nei, ég alveg verið talað að búa út á landi er bara eins og þorpis í alaman upp. Maður bara fór út á mótnana að sumri til, jú, maður var í vinnu en einhvern veginn maður fór upp á fjall, maður var í fótbolta, ég var í fótbolta öllum stundum, maður var bara að leika sér eða gerði brjálað veður þá fór maður út í snjóskabla. Skilur, í dag það er svo bara brjálað veðri, haldið ykkur inni, passið ykkur rauðviðurum, passið krakkan ykkar. Tölver. Núna bara hérna, ekki hlaupa, þú getur meitt þig, ekki klifra, þú getur dottið, farðu varlega. Vist, þetta var ekki svona. Nei. Þess vegna eru kannski við, þessi kynslóð, pínu harðari af okkur heldur en mjúka nýja kynslóðin sem við erum. Jafnvel þótt því séu miklu hæfileikaríkari. Við bara fórum í gegnum svona pínu erfiðari tíma. En Ólasík var bara æðisleg að öllu leiti. Fiskurinn og fótboltinn og skólaárin og erfilegarnir og feimnin og allt þetta, þetta var bara dásanlegt. Þú varst daldið mikið raftan húsið þetta æfi fótbolt og svona á íþróttum, varst ekki mikil svona íþrótt að kalla? Jú, ég var eignaði spjót snemma, þannig að ég var í spjótkasti bara sem 7-8 ára gutt í sveitinni og ég bjó til minn eigin spjótkastvöll í Ólasvík og var að kasta þar á mæla. Já. Og þar var líka fótboltavöllur en ég var mest oft bara í fótbolta með vinum mínum en það var samt tún fyrir aftan NS-brutuna sem ég bjó, það var bara svona vettvangur okkar krakkan að leika okkur og þá gat maður bara vakað alveg bara framöndu nóttu á sumrin og sjálfsögðu, maður þurfti ekki að vakna snemma. Hvernig fannst þér svona þína svona uppeldið að æska svona var eitthvað munur á Ólasvík hefur þið búið kannski Reykjavík eða svona sko ég náttúrulega bjó í Reykjavík fram að 10 ára aldri og ef ég á kannski að segja ykkur að ég er oft spurður að því er einhver munur á krökkum á landsbyðin og í Reykjavík. Ég myndi segja bara fljótu bræði nei. Mér finnst allstar það sem ég kem er bara flottir, heilbrigðir, frábærar unglingar. Það sem ég heyri hins vegar frá jafnöldrum mínum sem reka fyrirtæki að krakka sig komundan á landi eru ábyrgari til vinnu. Að þau bara eru vanari því að fá fyrr vinn út á landi og eru ábyrgari þannig að þau eru síður að senda SMS, ég kemst ekki í dag, ég er veik eða bara hreinlega skrópa, láta ekki vita. Þannig að þess vegna hefur verið fram til þessa hjá því fólki sem ég þekki auðveldara, það fólk vill freka ráða krakka í vinnu sem eru hafa alist upp út á landi. Ég get ekki útskýrt að ég veldur ráðir unni krakka í vinnu þannig séð. Þau eru harðari af sér. Myndirðu segja þá að þú svona fegst hörku á því að vera í Ólasvík?
Já, ég myndi segja það, bara þessi erfiðisvinna í fiskinum, mist að spila fótbolta á möl og í snjó og allt þetta, það bara herti mig. Flestir vina minna voru á sjó, bara sem ungir, bara 14 ára jafnvel, í brjáluðu veðri og jafnvel vissi mamman og pappin ekki að því. Þetta er bara dómsmál í dag, skiljið þannig að lífið var allt öðruvísi. Sumt var ekkit betra, alls ekki, ég er ekkit einhver fegra fortíðina, en veist, það er bara, það var mikið drukkið, skiluru, það var reykt miklu meira, það voru jafnvel meiri vandamál að vissu leiti þá heldur en kannski í dag, öðruvísi vandamál. Ekkert endilega sem ég veit endilega að tala skilur ég þannig að maður gengur í gegnum allskins hluti sem bara barn og unglingur, sumt kannski mjög erfitt og erfitt að sætta sig við og þá rifjast það upp fyrir mér að ég las einu sinni bók sem heitir When the Body Says No, þegar líkaminn segir nei, eftir ungverskan lækni og hann sagði, ef þú hefur orðið fyrir áföllum í æsku, erfiðum áföllum, sem ég get ekki útskýrt hvað ég nákvæmlega, þá eru 50% meiri líkur að fáu krabbamein í framtíðinni. Já. En þannig að sko, það sem gerist í líf okkar þegar við erum yngri, og nú er ég ekki læknir, nú er ég bara að tala það sem ég lesi mér til að þá eru bara meiri líkur á veikindum í framtíðinni. Jafnvel þótt við vitum ekki að kannski, ég meina þú ert kannski verður vitni að dauðsfalli eða þú ert barinn eða þú ert misnotaður eitthvað slíkt, þá kannski bregst eitthvað í líkamanum og svo kannski setna triggerast það þannig að þú ert bara veikari fyrir, eins og til dæmis í dag að tala koronaveikina. Já. Að þeir sem eru með undirliggjandi sjúkdóma eru meira í hættu við að veikjast. Já. Og þá spyrir maður sig hvað eru undirliggjandi sjúkdómar, er það einhver hjartagalli, er það einhver blóðsjúkdómur, er eitthvað slíkt. Þannig að, en ég er ekki fræðimaður, ég er ekki menntar á þessu sviði, þannig að það er kannski óábyrgt að mér að tala um þetta, en ég er bara að tala af minni reynslu. Talandi um menntun, hvað gerir eftir grunnskóla? Hvað ertu búin að rannsaka mig eitthvað? Trúðu mér, Óli er búin að þú veist ótrúlega mikið Óli, ég sko gjössalega rísu ég fór á private drásing hvað er ég búin að gera? Já, þú ertu búin að rannsaka sem ná mig mitt og slíkt. Já, svo líka búin að fá smá insight. Það er bara gott, minnst það frábært, þannig á blaðamaður að vinna. Það er öllum tips á YouTube. Do your research. Já, ég sammálaði, þetta er bara vel gert hjá þér. Ég kláraði stúdentspróf á 5 árum í staða fyrir 4 að ég féll í einni námsgrein í MR, ég náði öllum greinunum með einni og þurfti þá að fara aftur í fjórðabekk sem er annað ár með yngri nemendum, fullkomin niðurlæging fyrir mig. Ég féll í íslensku, síðan er ég búin að skrifa 38 bækur. Var það ekki stafsning? Stafsningu, það er bara þannig. Þú sagði það, ég sagði það í ykkur í skólanum sín tíma og þá bara gefst maður ekki upp. Ég bara lærði ekki nóvinutu prófið. Ég reyndi að fara í viðskiptafræði, mér keypti mér svona skjalatösku, átti ekki við mig. Þannig að 23 ára gamall seldi ég Daihatsu Tiareit sem ég átti og fór til Parísar einn vetur í Sorbonne háskóla til að læra frönsku með útlendingum, líka til að æfa með fótboltaliði. Þannig að ég var rauninni bara að breyta til, ég var bara að pína að flýja Ísland til að bara standa á eigin fótum. Já. Ég bara hafði ekki segluna í París til að vera lengur með vantaði líka pening, þannig að því miður lærði ég frönskun ekki nógu vel. Ég kom heim um jól, fór til Ólafsvíkur, vann í fiski til að fá meiri pening og fór aftur til Parísar, en bara til að lappa upp götur borgarinn að drekka kaffi og fara á fótboltaæfingar, ekki til að læra frönsku. Þannig að ég gafst aðeins upp þarna, já, já. 23 ára gamall. Ég hafði bara ekki segluna til að hérna klára þetta. En það gerist lífinu, það bara, það ekki, þú gefurst upp eitthvað tímann. Já, það er bara svo leys. Og maður læra mitt um. Maður læra því og ég bara, mér langar í framtíðinni og ég, framtíðin er óskrifa blað. Mér langar til að læra frönsku betur og mér langar til að læra gítar, mér langar til að semja lag. Þannig að ég var mér alveg nokkra drauma þótt ég séu svona fullorðin, sko. Já, já. Þannig að, en náms, og ég hugsaði líka stundum, fyrst þú spyrð um nám, ef ég hefði haft hugrekki til að fara til Bandaríkin og læra eitthvað eftir stúdentspróf, þá er ekkit vissum ég hefði komið til baka. Ég hefði kynst einhverju bara flottir í bandarískri stelpu og orðið bandaríkjamaður og eignast 3-4 börn og aldrei komið til baka, skilji. Þannig við erum heppin að það fórstinni. Nei, meina þannig að ég lít stundum á það, býta ok, mér var bara stýrt. Já. Þú áttir í þinni framtíð að fara halda fyrirlestar fyrir ungt fólk. Þannig þú ferði ekki til Bandaríkjakallið minn. Þannig Þannig ég trúi alveg á svona, bara að segja ykkur það. Já, trúir á karma. Já, ég trúi því. Trúi karma. Já, svona lífið stjórnir. Já, sko lífið, sko, ef þú bara lifir lífinu fallega og ert að hjálpa öðrum, þá bara myndu uppskýra vel. Já. Ég trúi því. Ef þú kemur fallega fram við aðra,
án þess að búast við einhverju tilbaka já, já. Þá, sko, þegar ég gef af mér þá gef ég skilyrðislaust ég vil ekki fá neitt tilbaka skilja hvað er að fara, ég gef einhverjum bók ég þarf ekki þakklæti þannig að maður þarf ekki að gefa skilyrðislaust og senda einhverja peninga nokkur viti hver gaf peningana þannig ég trú á það þannig að, og svo bara einhvern veginn allt í hennu bara eins og hjá mér, lífið sér mig ég treysti lífinu og þess vegna einhvern veginn bara detta frábæri hlutir fram fyrir neðan mér og ég stekka á það þess vegna ég vinna með landsliðinu þess vegna skrifa ég bækur og hitti ungt fólk og er að ferðast og lífið er dásamlegt þá bara, þá erum við búin með fyrsta kafla Vá, wow, er þetta margir kaflar? Þetta er sjö? Jésu, allir að mennum einhver að hlusta podcast í marga klukkutíma Nei, við erum búin að fara svona, í fyrsta kafla og okay. í allt annað okay. líka sko, eila, okay. sko. Við erum búin að, já, já við, næsta er, sko, svona útutúr í, Já, við fórum alveg svona í allt sko, okay, okay. En veist, næsta er bara fjölskylda Þorgríms Það er bara, það er svona Þú veist, bara, við langar að spyrja skilur þú áttir sískinni Já, já, fjögur sískinni Og þú ert miðjubarn ekki Leif mér rekna, ég vil lera í starffræði Já, þú ert miðjubarn Jú, ég miðjubarn Já, þú ert miðjubarn, já Og hvernig svona, hvernig að vera miðjubarn? Er það Ég hef aldrei hugsað út í það Aldrei hugsað út í það? Sko. Ég hef aldrei hugsað út í fyrsta barn miðjubarn en eist aldrei nokkuð tíma Nei. Við þekki einhver skilgrinn eitthvað slíku Óli sko yngsta barn, ég elsta barn Já Nú þú miðjubarn, þannig ég veit ekki Nei, ég bara hef aldrei fundið fyrir því Nei. Þannig að ég get ekki sagt neitt um það að vera miðjubarn eða fyrsta barn eða yngsta Ég finn bara smá munaði bara eina, að bara já, þú, svona. Það var svona reglu þegar ég var ungur en ekki sem reglu þegar þau eru en kannski er maður meiri ábyrð eða maður eldri já, örugglega, örugglega minni ábyrð eða maður yngri pínu dekur róa eða maður yngstur sko. þú var svona í miðinu en það var svona ég bara eins og segi ég get ekki, ég vildi geti sagt eitthvað en ég get það ekki hvernig var það að alast upp bara sem bara fjölskyldan ég bara, víst pappi var múrari og sjómaður og mikið að heiman og mamma var kennari því, ég segi núna því miður kendun mér, það er ekkit gott að láta mömmu sína kenna sér í skóla hún kendi mig dönsku þannig að ég kann ekkit í dönsku já, það vildir ekki þannig að mér fannst ekki gott að láta móður mín að kenna mér í skóla já. Maður var viðkvæmum aldri og maður gat ekki að það hefur mamma, ég skil þetta ekki og ég var líka eitthvað þannig pínu þrjóskur er það ennþá að ég var ekkit að byggja hjálp heima hjá mér afi minn, séra Þorgrímur Vítalín prestur hann var eitthvað svona mesti lærdómsmaður bara sem ég vissi ég baði hann aldrei hjálp því var í MR þannig að þetta pínu þrjóskaði mér að bara gera þetta sjálfur já, vilja klára þetta já, en bara mínar æsku minningar eru bara eist, bara góðar ég man ekki eftir neinum virkilega erfiðum augnablikum þar sem bara allt var í einhvern veginn í steik bara það er bara svoleiðis þetta er bara góða foreldrar og góð sískinni og við núna á þessum fullorðsaldri að þá bara eru við sískina ná kannski svona öðrísi saman, förum saman í ferðalög vegna þess að það koma tímabil í lífi allra sem er bara upptekinn í vinnu koma yfir sér þaki eignast bíl, alup börn þá er maður bara upptekinn í því svo allt í námar uppkomin börn sem bjarga sér sjálf þá bara svona kviknar svona ykkur leiðir eða ljós til að gera eitthvað aðeins öðruvísi þannig að þegar ég er kannski á Akureyri í tvær vikur að halda fyrirlestra þá er kannski kona mín bara í vinnunni og ekkit heima og börnin mín eru bara að bjarga sér sjálf og það er bara frábært þau eru hann fullorðin, bjarga sér sjálf ekkit vesinn það er svona, fast er ekkit óþægilegt svona slepp takinu það er, svona, það er svona oft svona væmi eitthvað bandar í stæmi skilur eitthvað svona nei, sko auðvitað það sem mann þykir vænstum í lífun er fjölskyldamanns, það er bara að segja sér sjálft og auðvitað eru börnin manns missterk með einhverja veikleik og þannig að maður svona fylgist með þeim að þegar maður treystir þeim og maður skynjar það að börnin manns eru bara ábyrg og heiðarleg og flottir karakterar reykja ekki, drekka ekki, ekki vesinn á þeim þá bara verður maður að treysta þeim Já. Og þegar fólk finnur traust að þá bara vill ekki bregðast trausti ef ég væri alltaf á bakinn á þeim að spyrja og njósnum þau það væri ekkit gott Nei. Þannig að maður verður að treysta fólki og ef það gerir mistök og fyrir út á brautinni þá bara þarf að takast á við það Nei, þetta segja, maður á svona að sleppa en samt að hafa já, svona takk Já, já, og en leifa mig finna þess að einhverja væntu þykju Fyrir mér er væntu þykja kannski bara að, veist, skafa bílinn á mótnana eða vekja þau á mótnana eða vera búin að þvo fötin þeirra eða eitthvað slíkt, sko eitthvað, eða gefa þeim pening eða borga fyrir þeim til útlanda skilji, það er, eða faðma þau eitthvað slíkt, þannig að það er bara væntum þykja brekst sem sagt, er bara á svo margvíslegan hátt. Og það er engin tveir einstaklingar eins þannig að
kona mín er miklu opnar heldur ég hvað þetta varðar. Já. Það er kannski, ég veit ekki að því ég er bara kallmaður eða hef alist hann upp, þannig að hún er miklu opnar hvað þetta varðar, ég er bara fyrir aðra leiðir. Ég hef alveg vilja standað með betur uppeldismálum, ég viðurkenni það. Ég er bara upptekinn að skrifa bækur og halda fyrirlestra og vinna fyrir heilbrigðisráðherra, þannig að ég hef alveg vilja geta gefið meira mér til barnanna minna þegar þau voru alast upp í grunnskóla. Já. Hjálpa þeim betur í námi og lesa oftar fyrir þau og svo framvegis. Mm. Því að lestur þetta skiptir svo ofboðslega miklu máli. Mm. Það að lesa bækur, ná tökum og orðaforða, læra fleiri orð, þá bara gengum maður betur í námi, þá gengum maður betur í lífinu. Mm. Allar rannsóknir bara sína það. Hvað veist þér mikilvægst í fjölskyldum? Traust og vinátta. Traust og vinátta. Já, minnst það. Ég hérna leið og börnin manns verða svona vini manns. Já. Ég heyri oft foreldrar tala það að ég hlakka til þegar börnin mín fara heiman. Mm. Núna eru börnin mín 28, 24 og vera tvítugt. Mér langar ekkert að þau fara heiman. Nei, þau eru bara svo skemmtileg. Já. Skilur þau hvað er fara? Nei, skilur. Þannig að því eldri sem þau verða, þeim mun betri vinir verða þau. Mm. Og þá bara vill maður hafa þau hjá sér. Já. Men ég er mikið í burtu þannig að ég hitti þau kannski ekki fyrir ná kvöldin og þið vitið að bara sjálfur ofta kvöldin er mesti galsin, yeah. Þá bara lifna allir við og þá er hlegið og fíblast og allt þetta, þá er ég kannski farin að sofa, kona mín er meira að vaka heldur en ég, þannig að þau eru bara fjögur að leika sér og fíblast inn í eldhúsi eða, og ég er einn að sofna, gamli maður. Yeah. Nei, þannig að þetta er svona víst, fjölskyldan er bara mikilvægust. Mikilvægasta persóna eða mikilvægasta manneskja í þín lífi, er það mamma eða er það einhver sem þekkir eða börn? Sko, ég held að svo manneskja sem hefur kannski þroskað mér mest er konan mín. Okay. Hún er 10 ára yngri en ég og hún er bara miklu opnari og svona, já, bara betri manneskja á margan hátt. Mm. Og það að kynnast þannig manneskja, það bara mýkir mann, það segir sig bara sjálft. Mm. Og hún er svona miklu hugrakkari og uppátektarsamari. Hins vegar þegar ég var alast upp sem krakki, auðvitað eru að hafa foreldrar alltaf mest áhrif á mann, en maður kannski bara fattar ekkit akkurat þegar maður alast upp, þau eru til staðar og slíkt, en því ég er lítil baka, því ég var í sveit, þá var móðurbróður minn Guðmundur Þorgrímsson, hann var eldri en ég og hann var bara enn heima og hann svona kendi mér að vinna og slíkt. Síðan var annar maður í fristuhúsinu í Ólafsvík, Gylfi Magnússon, sem bara hjálpaði mér að sko, vinna í fiski, og síðan því ég gerðist blaðamaður og ritstjóri, þá var Steinar Jóa Lúðvíksson reynslumikill blaðamaður sem kendi mér hluti og svo framvegis, þannig að ég hef svona verið heppin með fólk í gegnum tíðina. Mm. Á ákveðnum svona stöðum í lífinu sem hafa svona bara virkilega ég geti leita til og hjálpa mér, þannig að það eru nokkri svona hornsteinar sem er rauninni bara mjög mikilvægar persónur í mínu lífi. Mm. Og maður má ekki gleyma því. Nei, nei. Og maður þarf líka að þakka fyrir það. Og maður þarf einhvern veginn að þakka líka fyrir það með fólki í lifandi. Ekki bara að skrifa menningagreinar á fallegan hátum með það fólk. Já, hvernig svona, hvernig ætlar eða ert þú búin að sína þakklæti? Já, bara með margvíslegum hætti. Ég, því eldri sem að verður meiri tíma, meina við kona mínu farin að ferðast miklu meira heldur en þegar börnin voru yngri. Mm. Og minnst að geggja nú bara í dag heimsótt ég þennan Guðmund frænda minn upp á Akranesi, skiljið, á leiðinni frá úr sveitinni. Mm. Ég heimsæki seina Jóa Lúðvíksson reglulega, ég reyndar ekki búin að heimsækja núna í rúmt ár, þetta er góð áminning, ég þarf að heimsækja hann. Já. Þannig að maður þarf bara að gefa sér tíma, eitt símtal þarf ekki að taka nema 2 mínútur. Mm. Og það að senda SMS eða tölvupóst er eitt, en það að hringja og líta við bara skiptir rosalega miklu máli. Já. Og það sem mér finnst pínu líka sorglegt í íslensku samfélagi er að fólk er eiginlega hægt að fara í heimsóknir. Já. Núni bara býður fólk kannski matabóð, kannski 2-3 ári, hér á, í gamla þetta þá droppaði fólk bara í heimsókn. Fólk bara mætti og bara fekk kaffa á könnun og sat og spjallaði. Mm. Og það er einhver augnablik finnst mér í dag sem skiptir rosalega miklu máli að þegar kona mín til dæmis, hún þegar hún gefur mér jólagjöf núna síðustu 2 ár, þá gefur hún mér upplifun. Það er bara 3 leikhús, 2 sinum listasýningar og 3 óvænt matabóð heima hjá þér og þú veist ekki hver er að koma. Mm. Þannig að ég er búin að núna upplifa 3 matabóð og ég hef ekki hugmynd um hver er að koma í mat. Mm. Það bara kemur alltaf inn bara fólk og ég bara, vá, eru þið að koma? Það er ekki hugmynd um það. Já. Minnst þetta er rosa skemmtilegt. Þannig að kona mín er þarna. Frábært. Áttu
einfalt með að treysta fólki? Já, já það. Myndur segja að veri... Hvað grófstu þetta upp? Nei, ég ekki blast í þér. Nei, það stóð aftan á þessu, átti einfalt með að treysta fólki. Já, ég var að lesta það. Já, svona... ok. Nei, ég á mjög auðvelt með að treysta fólki og ég held ég hef alltaf gert það. Mm. Trausti skiptir bara rosalega miklu máli. Og ég lærði það líka dálítið að Lars Lagerbäck landsliðsþjálfara. Já. Að þegar hann svona sleppti taumnum af leikmönnum og Heimir Hallgrímsson sagði bara strákar í kvöld meði fara heim þegar meði gista heima og kannski annað kvöld verið kominu fyrir klukkan 10 og þegar menn fá svona traust þá vilja ekki brjóta það eða það sagt bara strákar komiði bara klukkan 10 og það verið refsing eða komið ekki þá er einhvern veginn bara meiri líka þegar menn brjóti það Já. Þannig að traustu hvað þetta varðar skiptir rosalega miklu máli og líka bara treysta unga fólki skiljið, skiptir bara rosalega miklu máli og verið ekki alltaf að gera allt fyrir unga fólki ég, mér hætti til þegar ég börnum ára yngri að gera of mikið fyrir þau skiljiði ég veit ekki hvernig ég að útskýra það ég var kannski of mikið að hjálpa með að klæða þessi úlpun að reyma skóna ég þess að láta þau að gera það sjálf já, já, var, learn by doing já, var ekki alltaf svona að maður rætti ekki að halda og gísla mikið að barni já, og láta þau labba. Labba og ég alltaf því ég fer okkur að stað í dag og sé bara eitthvað lítið bad labb upp stig og mamman er þolum og þá ekki segir, vá, hvað er fallegt já. Heldur hann að mamman sé að flýta sér tekur barnið undir armin og hleypur upp stigan barnið þarf að fá að labba detta gera hlutina sjálfa sjálft og læra að því hvað er að gera Þú varst að tala mást heppin að búa í Ólasvík að einmitt út af þessu Já, akkurat, nákvæmlega já. Það sem að þurfti bara virkilega að gera og hafa fyrir hlutunum menna, veist, bara núna í síðustu viku þá vissi ég að strákur minn sem er vera tvítur, þó daldið setna að fara fram og að fara í skólan þannig að ég, þegar ég er búin að skafa mínum bara skófi af bílnum sem hann var að fara á að því mamma sér útlöndum Veist, það, þetta er kannski ákveðin væntum þig að skafa rúðurnar á bílnum í frostinu þannig að hann geti sest inn og kyrt í burtu en kannski er ég að taka þroskan frá honum í leiðinni já, já, hann já, er kannski já. Bara gott að því átt að sé á því, hann er aðeins og sitt og hann bara, oh shit, ég þarf að skafa bílin ó nei, pappi búin að því, rosa flott skilja hvað er að fara og býst á kannski við því já, já kannski býst hann við því næst já. Og segir, býttu pappi, skófi ekki bílnum morgun hvað ég skófa bílnum daginn að ég vissi hann er sitt bara því mér finnst það ákveðið væntum þykja okay, skilja hvað er að fara valdi það, valdi það. Ég valdi það okay. Maður þarf að finna, svona... mað þarf að finna balansin já. Og maður getur gert of mikið fyrir börnin sín þú hérna, hvað eru skrifað marga bækur? Ég skrifað 38 og svo er ein tilbúin hún kemur út núna á þessu ári Ó, máttu segja hvað neytir? Nei, ég geti ekki, veist, ég verið viðkenni, ég geti ekki talað hana nei, Það er ástæði fyrir því, okay. Ég get ekki útskýrt það heldur Og ekkert hana? Nei okay. Ekkert umkvæm fjallar Nei, ég má það ekki, það er ástæði fyrir því Spennandi, spennandi Hvenær, máttu segja hvenær hann kemur út? Hún kemur út fyrir jól Fyrir jól? Er það ekki alltaf svona á ritum? Ég segja að koma 100 bækur Jó, sko, það er sem betur fyrir reyndar eru bækur fært að koma út bara stundum í janúar og stundum bara á vorin þannig að bóksal er farin að dreifast meir árið Já. En Íslendingar er ennþá þannig að það mörgur þykir gaman að gefa bækur í jólagjöf þá er gott að bækur komi út í september, oktober, nóvember þannig að þá er bara svona, þá er nýjara ferskar bækur svo fljótt að vera gamlar á Íslandi það koma svo margar bækur út Já. Já. Mér er svo gaman að fá bók í jólagjöf þótt ég lesa ekki, mér er Nei, svo gaman eitthvað við það, ég veit ekki mér svo mikið vesinn að geima bækur svona, svona, já, ég veit að það er fara að taka alltaf mikið pláss, mér þykir ég gaman á bókum mér skott að, ég hlusta ekki mikið á bækur, mér skott að hafa þær í hendinni en ég á alltaf mikið á bókum ég fór á bókamarkaðan daginn og kefti 20 held í 8 bækur sko. Mikið til eftir sjálfum mig að því mér þykir gott að eiga bækur í bílnum og gefa krökkum því hittu þannig að hérna, ég er eiginlega með allir í skottinu já, já. Hvað, ertu með ykkur í skottinu núna? Bara, já, með tvo kassa já, bara Já, já, en þú skrifa fullt af bókum Já Hvernig fer aðeins, hvernig skrifar þú bók? Ég held að flestir rithöfundar vinna þannig að þeir fá hugmynd Þau skrifa hann er á blað í tölvuna sína og leið út búin að fá hugmynd að þá fer hann að vaxa ómeðvitað okay. Þannig að ef ég er að skrifa bara einhverja sögu, ég búin að fá hugmynd að sögu þá er hann komin í hausana mér og ég bara alltaf inni fer að fá fleiri hugmyndir inn í þá bók Já. Ég skrifaði niður og allt í einu bara eftir heilt ár eða fyrr þá á ég kannski tvær blaðsjöra hugmyndum um sömu bók okay. þá fyrir ég að raða því upp í beinagrind þetta geti verið fyrsta kafla, annar kafli, þriðja kafli og allt í einu er komið með einhverja sögu sem hefur bara upphaf og endi
og ég kom með persónur og ég bara sé þar fyrir mér og svo framvegis, skrifa hvernig þær eru. Ég byrja eiginlega mjög sjaldan á bók nema að vita nákvæmlega hvernig nána að vera. Okay. Hins vegar lærði ég það að Stephen King fyrir nokkrum árum að hann býr til persónur, bara útlistar þær mjög vel, setur þær inn í erfiðar aðstæður, hallar sér svo aftur og fylgist með persónum hvað er alltaf að gera. Og svo bara lokar hún augunum og skrifar það sem hann sér. Og ég hans farin að gera þetta. Þannig að núna í dag skrifa ég bók eða bækur án þess að vita endilega hvernig það er enda. Ég gerði ekki þannig áður. Nei. En hins vegar eins og örugglega hjá flestum rithöfundum að jafnvel þótt maður leggja af stað í að skrifa bók og maður viti nokkurn veginn 100% hvernig hann að vera að þegar maður er búin að skrifa bókina þú hefur svona kannski 30-40% bæst við eitthvað nýtt. Já, sem varst ekki búin að hugsa. Já, ekki búin að hugsa, bara sem dæmi í bókinni 009 sem gerist á Akureyri og þá var eitt strákur bara í öðrum kafla að fara að sofa kvöldið og þá fekk ég hugsun bara hey, hvernig var ég bara að reyna að drepa hann í næsta kafla? Gekkið hugmynd. Þannig ég reyndi að drekja hann í næsta kafla, það tókst ekki. Nú? Nei, það tókst ekki, að þetta er aðalsöguhetjan. Okay. Þannig að sko, ég fæ svona hugmynd og bara fylgin eftir. Já. Og svo bara bjargaðist hann á höfninni og kom heim og þar var afskorin putta á borðinu og bara hann bara, vá, hver var hann að putta? Þannig að svona maður spinnur eitthvað þráð, hefur hann spennandi, þannig að lesundir vilja vonandi halda fram að lesa. Þannig þetta var eftir að þú fórst að gera sem Stephen King gerir? Já, í rauninni. Já. Nei, þetta var undan. Undan? Þetta var undan, þetta bara, það sé að segja núna, að maður fær hugmynd inn í hugmyndinu og bætir við. En síðustu bækurnar mínar eins og til dæmis bara ég elska Máva og Henry bækurnar sem ég skrifaði, ég hafði ekki hugmynd hvernig þær myndu enda. En endurinn kom til mín inn í söguþræðunum. Það maður komin á flug og komin í flæði að þá allt í hennu bara ok, endurinn kemur að sjálfu sér. Þá maður farin að treysta. Já. Þá treysti maður. Og það getur ég alltaf skemmtilega að skrifa hana. Jú, mér finnst það. Það er svona, þá ertu eiginlega svona að lesa sjálfur. Já, mér finnst þetta svona, mér finnst þetta virkilega gaman að vinna með þessum hætti. En að sama skapi verður maður nokkurn veginn að fá að vita hvert sögu persónan er að fara, annars fer maður of mikið út víðan völl og svona eins og maður sé að skrifa kannski 3-4 ólíkar bækur. Maður þarf að vera trúr svona þeirri grunn hugmynd sem maður fékk. Vá, það er búin að skrifa margar bækur, ég fatt það bara núna 009 og alltaf Henry bara, ég er búin að gleyma þessu öllum bókum. Ég á mér þessu 009 heldig. Já. Mér finnst hjálp best sko. Hjálp á saka, ég er rosa ánægð með hana. Mér langar til að segja hana sem bara bíómynd. Já, þú var ég Það er engi komið bíómynd á neinu bókum. Nei, ég fekk einhvern tímann, sem það kom, talaði einhvern stráku við mig og ætlaði að gera bíómynd úr Tárbrós og Takkaskór. Já. Og ég held að hann fengið smá styrkt þess en ég hef ekkert heyrt í honum aftur en ég veit ekki hvað staðan er. Það var svakaleg mynd. Það var geggjum. Já, hún var alltaf góð, þetta er svona einu uppáhaldsbóki mín og lifa lengi. Hún er 30 ára gömul sko. Ég er að lesa hana núna sko. Er það? Í fyrsta sinn, já. Wow, í fyrsta, já, hvað að byrja að þú veist að því að fá já, já. Og ég las sko, þú sagði einu sinni að bestu rithöfundur sem með leyndan boðskap. Já. Og ég var að spá sko, hérna, sko ég las fyrstu blaðsíðuna og þá var ég að hugsa mynda og þá var það að skrifa svona hressir og duglegi krakkar, hressir og hlakka til að fara í skólan og svona. Er þetta svona leyndi bóðskapurinn að sýna hvernig það er að vera duglegur og hressu krakki, hvernig svona maður græðir á því? Sko, ég hef einhvern tíma sagt í viðtölum að það sé ákveðin kunst að vera með leyndan bóðskap. Já. Ég er ekkit viss ég hafi vitað það því að ég var að skrifa Tárbrós og Takkaskór. Nei, ok. Skilu. Það er bara í undirmeðutunni. Já, það var í undirmeðutunni og vegna þess að í dag, sko í gamla dag því ég var að skrifa, þá kannski sagði ég hann er rosa duglegur, hann hjálpar ömmu sinni eða eitthvað slíkt. Í dag myndi ég láta hann gera það. Ég myndi ekki skrifa það, hann er duglegur hjálpar ömmu sinni, ég myndi sína það. Já. Já. Þannig að ég læt lesandunum eftir að taka ákvörðinu það hvort hann er sér boðskapur eða ekki. Okay. Þannig að einhver tíma kannski ef einhver eins og ég ertu guð afi, þá fer afinn og stelpan út og bara horfa á stjörnurnar og svona farin í á fjöru og slíkt og þá skrifa ég ekkert afinn er góður og, og stelpan er þæg. Þið hugsið það og ákvætt er góður maður að fara svona með barnabarninu sínu. Það er þessi leyndi boðskapur síðan að tala um. Og þá kannski hugsar krakkin og ég ætti kannski tala meira við um og afa, þetta er svona gott fólk. Og, þannig að þetta er, en það er engi tveir rithöfundar eins og það sem ég segi hér í dag á ekkert endilega við einhver aðra. Og ég hef alveg sveiflast fram og tilbaka og maður er bara alltaf, maður skrifar bók kannski bara út frá því hvernig stuði maður er. Já. Hvernig gengur í lífinu og hvað mann er dettur í hug bara til dæmis að leiðinu hingað áðan frá að norðana þá
datt mér í hug byrjun á bók sem ég er búin að hugsa í 30 ár Já, í 30 ár ég er ekki byrjar á henni okay. og ég á allt í hana, ég er bara gert tíma mm. og ég var búin að skrifa fyrstu setningu einhvern tímann í bókinni svo hugsaði bara á það, bara allt í nú kom til minn hey, ég vil byrja á samtali í rútunni ég ætla að byrja á samtali í rútunni og ég ætla að sjá hann ef hann með svona skjalatösku með sér, í skjalatöskunni banani og skýr og það hann afans átti töskuna og hann heldur fast töskuna þannig að þá ég að búa til karakter sem lesandinn átt að segja hans á mm. hann ja. Vil að byrja samtali en bókin byrja ekki þannig áður, þannig að bara í dag fekk ég hugmynd að hvernig þessi bók myndi byrja og ég byrja kannski að skrifa hann eftir 10 ár Já. Þannig að svona eitthvað að gera sér í haustum á manni alveg eins og ykkur örgla bara með eitthvað annað sem Já. Þið hefði áhuga á En talandi hjálp Já. Systir mín þegar var 13 mm. og las hún hjálp og hún fekk mjög oft martraðir eftir Já. Þetta Ætlaðir þeir svona þú varst að skrifa hana hafa svona sterk áhrif svona... Mér langaði það já ja, þið langaði. Ástæð það sem ég langaði til að hafa sterk áhrif er svo að ég var aðeins að vara að krakka við það að vera eina á ferli útlöndum á unga aldri þegar við fóraldri sínum okay. Þegar ég skrifaði hjálp þá var forsíu frétt og DFF á sama tíma mm-hmm. að það munaði engu að tveimur börnum yrði rænt einhversar í útlöndum mm. þá voru mamman og pappin í sólbaði tvö sískinu löbbu eftir langri bryggju alveg út að enda, þar voru menn á bát spýtbát sem ætlaði að ræna krökkunum og krakkarnir rétt slöppu mm. Já. Þetta var á sama tíma að ég bókin fjallar sko já, já. Mannrán mm. þannig að tilgangur minn með þessari bók var jú að hafa virkilega mikla spennu bók dálítið skeri og ógæstlega ég veist þannig séð eins og manst ekki að ég vilji segja það Þetta er ekki spoila Já og en að sama skapi bara ok ég þarf að fara varlega í útlöndum Já, já. Það var kannski lindi bóðskapinu var farðu varlega í útlöndum mm. Ég segi það samt aldrei Nei, þannig áttar við á því hvað er lindi bóðskapur Já, lindi bóðskapur En na, ef fyrir mig aftur í Tölbrós tökaskóru og það Nú erum búin að glemum hvað það að segja Nei, já, það bara nefnir skaman og skuli tala um hana vegna þess að það eru 31 ár sér skrifaði bókina já, já, nú mann ég þetta í na, Það var, ég mann, þetta var þetta fyrsta sem sem varst að lesa núna Já Lasta hann ekki þegar hann lesa hann í skólanum Ég held ég að vera úti þá Já, það var að gefa okkur sko verkefni að lesa þessa bók já. Og gera verkefni úr því Og ég man að mjög margir fyrir að gráti þessa bók Já, ég veit það Og já, þú ætla, eða það ekki svona, svona Jú, meni það deyr manneski í bókinu Já, já Það er bara Æ, já, sorry Ég skemmta orð fyrir Óla Nei, það er bara, viðst, mér langaði að hafa það þannig Ok, ok já. Það er svona landsinu skrifan, að 30 ár Það er þegar hún kom út 1980 Það er þess að pappa er að minna Nei, fyrir ekki, hún kom út 1990 já, Það er þess að pappa er að minna, hann laði sem það var ungur og elska hann og úkast það mikið Og vitið þið, má ég segja það hérna vitið þið af hverju þið kannski klippið það bara út eða það er óvið eigandi að ég á bekkjasystur í ég á bekkjasystur í Vallaskóla sem er Olga já. Og alltaf því ég kemur í Vallaskóla helsa upp á hann og hún er stjórna mínum heimsóknum til ykkar ein af ástæðan þess að Tárbrós Takkaskór er eins og hún var er svo að Olga misti móður sína þegar við vorum krakkar og það var ofboðslega sorglegt það var rosalega sorglegt þegar mamma hennar dó í bílslysi og ég man enn eftir því og ég, það er henni bara satt í Tárbrós Takkaskór þegar kennarinn kemur inn og tilkynir bekknum að mamma Olga hefur að deyja í bílslysi og það er bara það er henni bara fyrirmyndin af því sem er að gerist í Tárbrós Takkaskór nema það að stelpan deyr okay. þannig að sko margt sem gerist í mínum bókum á sér stóð í raunveruleikunum eins og til dæmis bara margt býr í myrkrinu, hótelbúðir axlabjörn spor í myrkri sem gerist á krossum á Snæfinsnesi á sér bara húsið er til þannig að mjög margar af mínum bókum eru svona byggðar á sannsögulegum atburðum sem ég bara breyti svo bara nöfnunum já. Og algjörlega þannig ég sæki mjög margt í mína æskuð í bókunum mínu þannig að þetta er bara og bókin sem sagði ykkur frá áðan sem bara þeir tala saman í rútunni mér langar til að skrifa sjávarþorp í kringum 1975 bara lýsa lífunu þar og þessi fullanusbók sem ég er að tala við ykkur það sem hann er í rútun á leiðinni tilbaka hún fjallar daldi líka svona sorglega atburði og kennarinn kemur í gamla bæin sinn til að biðast afsökunar einhverjum 40 árum setna þannig að það er svona margt sem situr í manni talandi og það eitthvað hefur áhrif á manni í æsku að svona svo kannski brista út í bók bara 50 árum setna Já Finnst þér svona þægjald að skrifa bækur svona um
þú veist það sem er gerst og það er svona léttir að svona áhengur. Já, það léttir ekki endilega mér en ég hef stundur ráðlagt að ég hef oft talað við ungt fólk sem vill skrifa bækur og ég er að kenna að skapa þetta skrif í skólamannaslagið og þá hveti ég oft unga fólki til að skrifa eitthvað sem það þekkir vel. Ef maður fyrsta bókin fjallar eitthvað sem það þekkir vel þá er maður að heimavelli og maður þekkir það og þess vegna fjölluðu mín fyrsta bók var með fyrir ekki tánum. Ég sá fyrir mig bara staðinn sem ég var í sveit. Næsta bók heitir Tárbrós að taka skór sem fjallar fótbolta og ég þekki það og dauðsfall skiljiði. Þannig að reglulega er ég að grafa í minni æsku og skrifa eitthvað sem mér finnst gott að fjalla en ég er ekkert endilega létt einhverju pressu á mér við það. Bara ég þekki atburðin vel og þegar maður þekkir hann vel þá kannski tekst manni betur að koma hann frá sér. En hvernig bækur last þú þegar þú varst unglingur? Ég las Bonanza, Frank og Jói Kim, fimm bækurnar og svo allt í innu bara eins og því væntalega hætti maður nánast að lesa þegar maður er kannski 15, 16, 17 því miður segi ég ég þarf bara að lesa meira sko. Ég er bara búin að lesa mjög fá bækur með hana, sko. Eina bóki sem ég hafði áhuga var Tór Brósatakur sko. Þá var ég bara, svona, alveg bara meira því að ég lesa alveg. Ég held að þú hefði rosalega gaman að lesa til þess bókina Hjálp því hún fjallar sko, krakk á þínum aldri og líka bókin 009 hún er bara virkilega svona, hún er hálfgett James Bond bók sko, þannig að mjög svo gaman líka því ég fyrir skóla og sé að það er enn vera að lesa bækutin mína þótt að séu eldgamlar en ég er nefnilega að passa mig alltaf á því að ég er ekki að nota einhver tísku orð. Já, einmitt. Ef ég er að mikið að nota tísku orð í bókunum þá vera bækutin úreltar tveimur þreimur orðum setna. Já. Þannig ég reyna að vera klassískur og þess vegna er enn vera að lesa bókin á Tárbrós og taka skor 30 orðum setna. Og alveg mikið vera að sækita bókusunum hverjum 5 mínútur með tekið bók. Já. Það er svakalegt. 5 mínútur fresti tekið bók. 5 mínútur fresti, en er ekki núna tekið nóg í bók. En þú náttúrulega situr þér í búði svo fólk geti keift og já, ég situr ekki í búði, það er bara forlagi þannig að ég bara sem með forlag. Já. Þannig að ég er inni bara að skrifa bækurnar og kem þeim frá mér. Já. En þú veist, þetta þarf náttúrulega að gera það ekki allir þurr einu spenning og það er bara þannig og ég get alveg sagt ykkur það strákar að svona rithöfundur sem ég sem er náttúrulega að skrifa bara kvöldinu helgar og ég er ekki að skrifa fullanus bækur sem eru glæpasögur, ég er ekkit að græða mikið að skrifa bækur, þetta er bara áhugamál. Já, það er bara, guð mig góður, ég fæ bara, menn ef bók eftir mig selst í dag, segjum bara ný bók sem kemur út á næstu jól, þá fæ ég svona 500 kall fyrir bókina. Þegar hann er keift og kostar svona 3000. Já, eitthvað svoleiðis, ég fæ bara lítinn hluta, þannig að þetta er bara einhver reikniformúla. Já. Þannig að rithöfundar er ekkit að mala gull nema kannski bara þessi sem er að selja langmest og eru eins og Arnaldur og Yrsa og fleiri þannig að sem er bara frábært, algjörlega frábært en ég er fullkomlega sáttur. Ég er ekkit viss það, ég myndi endilega vilja vera að skrifa bækur alla daga þá var ég missa af því að hitta 5000 nemendur ári og þá var ég missa af því að fara með landsliðinu til Rússlands eða hvert sem er, þannig að mér finnst ég sakna einskis. Talandi bækur eftir þig þá en að, mér langar mjög mikið að lesa eina bók og en að ég get ekki að ég finn hann ekki næstaðar. Hvernig gerir þú konan hann ekki sama? Já, það var einnig. Hvernig vissu þetta? 2007? Ég bara sá það á augunum á þér. Já, ég er nótjók langar að lesa hana. Ég er með inn í bílnum. Er það? Já, ég skal gefa hann næstu. Mættu við fá eindögg? Hún heitir hvernig gerir þú konan hann ekki sama. Sex og já og betri samskipti, já, samskipti, kynlíf og eitthvað slíkt. Þetta er í handritinu bara, og ástæða þess að ég skrifa þessa bók er ekki sko að hún átti að vera eitthvað þessum dú. Ég var aldrei bara að koma sem bara fyrirlestrunum mínum á framfæri. Svo bara snerist bókin yfir í það að ég bara ákvæði að hafa svona húmor fyrir sjálfu mér, svona mistökin sem ég gerði í hjónabandi og ýmislegt. Þannig ég ákvæði bara þessi bók er pínu ég er að gera grína sjálfu mér. En hún fór mjög illa í mjög marga kallmenn því að, að þeir heldu að ég ætla að fara reyna að kenna þeim að tala við konuna sína, all rangt. En bókin, titillin er rangur. Hvernig gerir konan hamingjusaman vegna sem að gerir engan hamingjusaman. Titillin hefði átt að vera raunni er konaðin hamingjusum. Miklu betri titill. Eða hvernig Þorgrímur gerir sína já, eitthvað svoleið sko. Nei, þannig að, en ég við kynni það strókar að því þið eru svo einlægir, ég myndi aldrei skrifa svona bók í dag. Akkurri. Að því ég hef engan sérstakar náhuga að tala þessi málefni í dag. Já. Samskipti sagt, og kynlíf og eitthvað svona að því ég er að bara gera, ég var bara í þannig stuði 2007, ég veit ekki akkurri. Svo bara allt í hennu eru 13 ár liðin og ég hef engan náhuga þessu lengur.
þar að segja að skrifa svona málefni. Þannig að þú færið svona kannski maður fær hugdettu. Já, þetta ár færið þennan. Já, og maður hefur hugrekki til að skrifa svona bók. Jafnvel þótt maður móti einhvern og svo framvegis eins og komi ljós og það bara verður að vera þannig enda fólk hefur val það. Ætli ég lesa svo bók eða ekki. En ég margoft biðin að gefa hana. Þessan á ég sko alltaf bækur í bílnum. Já, þú sænir blána væri með fyrir sko úlinga eða börn, þú veist, bækur. Ég líka með þessa. Já, okay. Veistu á hverju ég meðan í stokkottinu? Það er kannski að ég var beðan það fyrir jól að gefa einhverjum 15 eintök og ég átti þá 15 eintök sem ég gaf einhverjum því hann ætlaði að gefa vinum sínum. Já. Fíblast í þeim sko. Fíblast í þeim? Nei, ég ætla að lesa þetta bara. Já, ég þú mér að læra fullt af þessu. Já, ég væri mjög mikið til að lesa sko. Já, ég bara er með, ég þeir fáið allir bækur. Það er ekki flókið. Já, það er ekki að og legði hann á náttborðið ekki segja hann að lesa hann að þá muna kannski hvað bók er þetta, kannski ég glugga hans í hana ég skrifa bara svona á fronti í eitthvað svona, hann annaf. Er fyrir heimspeki ég skrifa eitthvað svona heimspeki dæmi á þetta það er heilmikið heimspeki í þessari bók já ok, þá var þetta, segja bara, hann er ný heimspeki bók fyrir ég ætla að reynda að spyrja þig fyrir pappa minn, þetta hann er svaglega þannig að er ég ætla að banna mig að hlusta á þessu. Þannig að ammæla miðvikudaginn sko. Já. Ég var mjög mikið til að fá eintak af 82% takaskor í... Ég held ég sem út í bíli líka. Hvað er þið getur fengið áritað eintak? Það var í gegg. Þið verður það að labba með út í bíla eftir. Já. Það er það að til að bata linni og rúkum allir upp mér. Já, gott. Þannig það var í gegg og ég hef ekki fundið neina gjöf fyrir hann. Ég græði það. Já. Frábært. En við nú þarf ég bara að hlusta. Af hverju hún er gefin út að anda þessi með kona hérna. Þú átt anda. Já. Nei, já. Ég átti and sko málið að þegar ég gaf út mína fyrstu bækur þá voru þar gefnar út. Ég held ég sem að fara að tala hluti nú sem enginn hefur áhuga að hlusta á. Það samt að klára það. Þetta er ekkert mjög spennandi. Að hérna þegar ég var blaðamaður þá gaf forlagið sem gaf út blöðin sem skrifaði út bækur líka okay. Og svo þegar ég það var, svo lagðist það af þá var ég alltaf einn þá prófaði ég að stopna fyrirtæki sem heitir Andi EHF og gaf út svölustu síðuna, allt holdir hei undir fjögur aug og þessa bók út sjálfur en það er bara svo ógæslega mikið mál að gefa út bækur sjálfur semja við prentsmiðju semja við bókabúðir, búið til reikninga keiri þetta út, rukka þetta inn þannig að ég bara nennti því ekki að tala við forlæði, ég búin að vera hjá forlæðinu síðan okay. Þannig að ég mæl ekki með því að maður sé að gefa út bækutin sína sjálf þannig að það er ekki verið að hvernig gerir konuðin að hamingjusama, hún er ekki lengur hún er ekki til, nei, okay, hún er bara hver ekki til það er einn þessum, já ég átti bara einn halvan eða bókakassa heima og þess vegna gæti ég gefið sko, þessum félagi mínum þessa bók fyrir jól hann heldur svona sjálfgjöf bók svona... já, hún er bara fátíð, þannig ef þú eignast eintak þá getur þú örglega selt hana þetta 20 ár yes, nei, hvað, 100 ár, 200 nei, ég segi svona en ég var frekar til eiga, hann er miklu skemmtileg góðum ráðum hvað var það bara ýmislegt þannig þið geti alveg lært af henni en það er, maður finnur hann ekki á notuðu markaði nei, Nú. Ekki nema kannski kólaportinu geti myndið mér það það, það, getur. Það er einmitt, já yeah. Ég gaf hann út sjálfur, hún kláraðist nema eitt kassi sér já, ok þannig, yes, þá er bara þriðji kafli búinn, myndi ég segja ha, það er ekkert enn við erum eiginlega búinn fjórða líka sko. Já, já, við erum búin að tala um allskins hluti sko. Já, fjórði er þetta þreyttir? Nei, þetta grínast, mér lýsum það að vera kortir sko. Þetta... já, þetta grínast það er eiginlega ekkert skemmtilega en að tala við fólk svona, nei, sem þú veist, alveg bara verður peppar við að tala já, já, gott já. En við fjórði kafli er pepparinn, þú veist ef einhver er að hlusta og veit ekkert hverfært, hvað gerir hjá knattspyrnu sambandi Íslands? Já. Þetta er mjög góð spurning. Ég er náttúrulega að vinna ekki fyrir KSÍ. Nei, okay. Heldur er ég eingöngu með liðinu í leikjum, þannig að ég er með þeim 10 daga í röð. Fyrst var ég í landsliðsnefnd okay. sem þýtti það að ég bara fór sem fulltrúi KSÍ og var að passa upp á allskins hluti. Síðan var ég ráðin starfsmaður í kringum leikina fyrir einhverjum 8 árum, þannig að mitt hlutverk í dag, að ég er oft spurður að þessu. Okay, hvað það alltaf gerir með landsliðinu mitt hlutur ekki í dag og ég segi þetta líka í pínu gríni, ég er aðstoðar markmannsjálfari við erum með sænskan markmannsjálfara og ég er alltaf að hjálpa honum á æfingum ég er aðstoðar búningastjóri með Sigga Dúllu, þannig að ég er að raða fötunum upp fyrir strákaninn í búningaherbyggi með Sigga Dúllu, síðan erum við þegar ég reitar bolti og skotafingar þá erum við Siggi Dúlla að hjálpa til, bara halda boltanum á svæðun og fleiri, bara þannig að það sé ekki einhver bið eftir boltum. Og svo þegar við erum að ferðast þá er ég að halda á töskum og
þegar Lars og Heimir voru landsliðsjálfara þá hélt ég fyrirlestur fyrir landsliðana slagið þannig að mitt hlutverk er bara að gera það sem ég er beðinn að gera og við erum einhvern veginn allir þannig, við erum allir að hjálpa stað stundum vill einhver leikmaður tala við mig undir fjögur augu eða og svo slíkt þá bara ger ég það ég hengi svona pep setningar inn í búnisklefa og nuttherbergi og við hjálpum stað við það þannig að við erum að minna strákan á bara veist, einhver setning sem sér upp á vegg jáka setning þú fattar ekki þetta að lesa hana, þú lest hana hún fer aðeins hingað já. Og hjálpar kannski 1% skiljiði ja, þannig að ég er bara í alls konar hlutverki þegar við vorum að háum í Rússlandi þá fór ég og kokkurinn degi á undan öllu liðinu kannski til Moskvu til að undirbúa allt funda með framkvæmdastjóra, funda með kokkinum undirbúa nuttherbergið, undirbúa fundarherbergið taka lyklana því að þannig þegar liði kom þá var allt klárt þá bara gimmið þarna fundarherbergið hér, þið eru hér í stæðs að vera að græja þetta þegar allt liðið komið, allir að bíða þannig að við erum svona að flýta fyrir því að allt sé bara gangi smurt fyrir sig þannig að ég er í fílutverki þú sagðir einu sinni sko þú komst í Vallaskóla að umgengni er mjög mikið partur af öllu bara já, sakalega gott að ég skuli muna já, ég fylgist bara festist inni mér eða þegar spúin en að þú sagðir að Ísland er eða mest með umgang og þú veist, þrjú fólk var hissa á því hvað, það var ég, já, ég sagði, það sem ég sagði við ykkur þegar ég hitti ykkur í Vallaskóla í fyrra eða hitti fyrra eða held ég fyrra, já, jú, fyrra, stemma að, að þá segi ég alltaf sögan af því að strákarnir í landsliðinu og við við þrýfum klefan eftir leik alveg sama hvort við töpum með ekki vegna sem við viljum skilja klefan vel bara þrýfin frá okkur þegar ég var, þegar við vorum á EM í Frakklandi og búinir að vinna England að þá var ég síðust út úr klefanum, risastór klefi og húsvörðurinn kom inn hann var franskur og hann ætlaði að fara að þrýfa og hann stoppaði dyragættinni leiti kringu sig og sagði, vá ég er búin að vera húsvörður hér í 15 ár það var ekkit lið í heiminum þriði að klefa hann vel og þið og ég sagði að það kemur ekki óvart en það strákarnir trúa því, talandi karma að það að ganga svona snirtilega muni kannski hjálpa til 1% í næsta leik og svo kannski eru strákarnir að gefa öðrum skó, þeirra að gefa eiginandir áritanir, þeirra að bjóða einhverjum á leiki, þannig að þeir eru líka í svona góðverk út um allt sem er ekkit mikið talað og þeir vil ekkit endilega tala það Nei. Þannig að við reynum ekki bara að vera flottir innanvallar, heldur líka að vera bara algjörlega til sóma utanvallar það skiptir ekki síður máli vegna þess að maður er alltaf fulltrúi landsliðsins alveg sama hvað maður er alveg nákvæmlega sama hvert ég fer, ég er alltaf fulltrúi Vals skiljiði, allir vita að ég sé Valsari ég var formaður Vals í 3 ár núna varaformaður, þannig allt sem ég geri dags daglega er bara einhvern veginn með Valsstimpil og enninu þess að reynum að bara vanda sig Þannig litlu hlutinir skipta mjög miklu máli litlu hlutinir skipta gríðarlega miklu máli eins og ég búin að segja við ykkur öllu tvisar í dag en stór það er að borða froskin stór hlut, það er til dæmis að læra heima strax bara gera allt bara já, eða þú farið próf, kláraði það ekki fara út að hlaupa eða farið tölvuna eða farið síman að þú ert að reyna að sleppa við að læra það er að borða froskin og líka það að borða froskin er til dæmis bara eins og hann gerði ég tek ákvörðin, ég er ekki með síma minn í 5 daga taka þessi erfiðu stóru ákvarðanir og standa við það, aga sig í því en svo leiðun er það agað í einhverjum einu þá er það agað í einhverjum öðru líka En eins og aftur er einhverjum að hlusta sem veit ekkert hvað kannski er eldri og er ekki grunnskólum og veit ekkert að fyrirlesturinn þínum verður ástfangin á lífinu hvað svona, af hverju, hvað er það? Sko, ég man ekki af hverju datnir og titilin verður ástfangin á lífinu og ég get líka sagt að í þessu samhengi að svo tala fyrirlestra að ég líka halda fyrirlestra fyrir stundu kennar og fyrirtæki okay. og sá fyrirlestur heitir sterk liðseild hvað getum við lært á landsliðinu en hann er sambland af að vera liðseild og að vera ástfangin á lífinu þannig að þegar ég fyrir fyrirtæki þá er ég að skerpa á liðseildinni og þið muni hvað ég sagði við ykkur ég sé engan mun á liði og bekk á hérna, kennara og þjálfara og fyrirlið og leiðtoga og það er sama í fyrirtækjum í öllum deildum í fyrirtækjum er bara einhver liðsheild og einhver einn er að svindla þá bitnar það á öllum þannig að ég get flutt mjög svipaða fyrirlestri í fyrirtækjum og í skólum og það sem ég er að brýna fyrir ungu fólki er það sem ég er búin að segja hér í dag það eru litlu hlutirnir það er að hrósa öðrum það er að vera tímanlega það er að stríða engum
og bara vera flottur persónuleiki, að vera flottur karakter. Mm. Ef þú ert flottur karakter alltaf og vandar þig alla daga, þá munu allar dyr opnast hjá þér. Óttinn, hann stjórnar mjög mörgum. Óttinn við að gera mistök og óttinn við að vera gagnrýndur. Þess vegna fólk oft að hanga í sömu vinnunni ár eftir ár, áratugi eftir áratugi, jafnvel þótt vinnan sé leiðileg og ömuleg. Af því að óttinn við að stíga skrefið og hætta og gera eitthvað nýtt, hann heldur okkur bara svona á sama stað. Já. Og ég þekki þessa tilfinningu bara sjálfur. Og fyrirlesturinn minn í 80 mínútur og hann líka uppfullur af myndböndum og þegar ég kem í Vallaskóla næst og hitti ykkur, væntanlega núna bara fljótlega, að þá svona 40% nýtt sem þið aldrei sé áður. Yes, þannig að það bara svona, veist, þannig ég reyni alltaf að uppfæra mig. Já, ekki, okay, já. Og svo var ég líka með fyrirlestur sem ég búin að blanda inn í fullorðinsfyrirlesturinn og sá fyrirlestur heitir Hver er þinn tilgangur? Mm. Ertu þjónn eða þræll? Og ég sagði við ykkur áðan, ég sé út að hugsa það, Dóli. Já, ég... Ertu þjónn eða þræll? Ég ætla að útskýra það. Sér ég ger reyndar ekki í fyrirlesturunum eða út þræll þá er eitthvað svo það mætir í vinna mánudegi og býður eftir föstudegi. Ég sagði þetta á hann eða út þjótt þá er alltaf í gleðinni, alltaf gaman. Þannig að það er svona að leika sér með þetta, en ég er ekki með þennan titilinu lengur, heldur er ég með sterk liðsheild, sýni myndir og myndbönd frá landsliðinu, tala liðið og svo bara til þess að liðsheildin verið betri þá ert þú að bæta þig. Allir að bæta sig. Já. Ég eigum ekki bara að fara að gista ég þarf bara að tjálda hérna. Eru búin að sitja í hvað, 2 klukkutíma? Það eru bara 1:40. Þeir eru svakaleg. Ég er ekki þreyttur. Ég hef aldrei að minni löngu ævi farið svona langt viðtal og heldur ekki það sem spyrjendur eru svona vel undirbúnir. Þannig að þeir eru mjög fámanlegir. Sömuleiðis. Það er þetta bara, já, við höfum líka bara á þess og viljum spyrja þig. Sem er bara frábært. Já, þú veist, ég lít svo mikið upp til þín sko. Já, ég held að sé líka það sko að við viljum bæta að þú veist líf og okkar og setja hærri punkt og þið eru líka bara að hjálpa það öðrum bara með því að spila svona viðtöl. Fólk þarf að heyra þetta sko. Já, gott. Þið eru boðbyrjar. Þú er boðbyrjar. Við erum bara middle man að fá því. En ég var svona þess að hvað sem er, bústa íkónin eða ég veit ekki, en viltu segja okkur Ég hef ekki heimsmet í spjótkasti. Sem fótboltamaður. Já, já, ég sagði sko Einar Vilhjánsson. Já. Hann myndi ekki eins og sko. Sagði hann þér þetta? Nei, þú sagði ykkur viðtali. Já, alveg rétt. Ég var að fíflast einhvers staðar og vegna þess að Einar Vilhjánsson, spjótkastari og ólympíufari og íþróttamaður ársins einhvern tíma. Já. Hann sagði við með Þorgrími, þú eru áttað á því að þú átt heimsmet í spjótkasti knattspyrnumanna. Ég sagði já, er það? Hvernig veistu það? Hann sagði ég bara veita. Mm. Að því það kastar engin fótboltamaður yfir 60 metri spjótkasti. Ég segi, já, takk fyrir það, ég ætla að fá að nota þetta. Og ég hef stundu að kasta þessu fram bara svona í gríni. En ég heldur þessu ekki á lofti. Ég hef ekki hugmynd um hvort þetta er satt. Bara svo séu á hreinu. En ég hefði samt, talandi um, ég ætla ekki að segja þessi eftir sjá. Ég veit ég var efnilegur spjótkastari og ég hefði, ef ég geti prófað upp á nýtt, þá hefði kannski verið gaman að prófa að vera sem sagt sko frjálsíþróttamaður. Ég er mikið náhuga frjálsum að því ég var til dæmis bara í, því ég var 12 ára þá kefti ég í svona, það hétt Andrís andaleikarnir. Það voru sem sagt sko, það var kúluvarp, það var langhlaup og 60 metr hlaup. Þá var ég fljótastur á Íslandi í 60 metr hlaupi. Þannig að þá kefti ég bara við sem krakka alls þar á landinu. Þá kefti að gamla melavöllunum fyrir langa löngu. Þannig að það sem var gaman fyrir það hlaup var að ég var bara í sléttbotna skóm og strákur sem ég vann í undanúrslitum, hann var svo góður að hann lánaði mér gattaskona sína fyrir úrslitahlaupið. Já, sem var að keppa mótir. Nei, hann, ég var búin að slá hann ég út, sko, hann út en hann lánaði mér gattaskona sína því að ég var að fara að keppa í úrslitahlaupið. Já. Þess vegna kannski vann ég. En sjáðu góð með skona þar. Já. Þannig að það er allir einhvern veginn búið allt að... Hann var hann að fá þetta baka. Þú myndir á hann. Það er bara ekki hvað hann heitir. Nei. En já, þú sérst með hérna vertu ástfangin, er ekki skemmtilega sína myndarinn? Þetta er einnig bara sko blaðs, þetta er bara sem krakkarnir í 10. bekk fá. Já, því að hann sérst gefur krökkum svona blað. Já, þetta er sko. Já, og síðan er... Og er hérna... Já, þetta er forsíðan, við erum ástfangin á lífinu og þetta er puntar upp úr bókinni, uppi bókinni Munkurinn sem seldi sportbílinn sinn.
sem er ein mínútu mínum blaði. Ég ætla að skrifa þinna. Ég held ég skrifa mér sjálf þarna. Já, þarna er markmiðin sko. Ég er með svona blátt í bíl líka. Ég er með alltaf, ég er með svefnpoka í bíl. Já, ég er með alltaf í bíl. Já. Þetta er voða sniðugt með svona markmiðasetningu þannig. Já. Það er voða sniðugt. Og þið vitið það að þú heldur á þessu að það er til Facebook síða sem heitir Verum ástfangin af lífinu. Einmitt, einmitt. Og getið fundið þetta allt þar og öll myndböndir síðan. Ég heldur líka með svo follow hana like. Ég einmitt náði samtöðu gegnum hana. Já, alveg rétt. Þú svarar fólki. Ég svara öllum. Þú svarar öllum. Ég svara öllum póstum alltaf, alveg sem hver sendir mér. Og hvað tekur það langa tíma deginn? Nei, það er ég get að fá eitthvað svona öllum alla daga. Ég náttúrulega hvet krakka í 10. bekk til að senda mér póst. Já, okay. Svo ég geti sendt glærurnar. Ég bíð upp á það. Allir krakkar geta fengið glærurnar síðan. Já, sniðugt maður. Þannig að þið geta hengt upp á vegg þau vilja. Nei, við getum stólið fyrirlestinu. Mér alveg saman það. Því fleiri sem ber út boðskapin þeim er betra. Það er fyndið maður. Þá er kafli 4 búin. Þá tökum við 5. Hann er ekki... fimmti kafli líka? Ég held að hann sé ekki langur. Sjö? Þetta er... Við erum búið með 7, það er fótbolti. Já, við erum búið með 7. En að 5 og 6 er mjög stutið, það er bara fyrir hlustundir. Ég var að segja, það er mest juicy fyrst mér. Í alvöru? Í alvöru. Þið fáum við vassopa. Af öllum sem eru búin að spyrja er þetta með stjúsi þetta er fyrir hlustendur það er kaplið sem þeir græða það er einmitt í tips maður á að spyrja þig einhvað fyrir hlustendur þeir mun að græða að heyra ég skil þeir ekkert að vilja ekkert heyra þannig að núna fyrstu tveir klukkandi voru bara fyrir ykkur tímandi voru bara fyrir ykkur og svo fáið tökum við 5 minnútur fyrir hlustendur allir mér bara spóla hinga þeir fá bara svona okkur langar að spyrja ertu með einhverja svona daglega rútínu sem þarft að gera á hverjum degi svona sko ég er alla daga að halda fyrirlestra og þá verð ég sjálfur að vera agaður þannig að mín daglega rútína ef ég er til dæmis bara segja mig ég sé með 2 fyrirlestra á mótni sem ég finnst alveg nóg að þá er ég kannski þá vakna ég klukkan 7 bara fæ mér hafragraut mæti hálftíma fyrir í skólan til að stilla upp svo að sé ekki eitthvað tæknivesen klára kannski 2 fyrirlestra og er þá mættur á æfingu 11:30 eftir það. Ef ég er með fyrirlestri í hádeginu, þá mæti ég á æfingu svona 5, 4:30, 5. Þannig að rútína mín er náttúrulega bara að vinna. Ef ég fer á æfingu í hádeginu og er lausetni partinn, þá fer ég nýri valsemili, að ég var að formaða vals. Og er bara þar að tala við krakka og kannski reyma skó og horfa á æfingar og gefa af mér. Og kvöldin er ég kannski bara að skrifa bækur, undirbúa morgundaginn. Ég er með eina rútínu sem ég geri alltaf því fyrir sund og alltaf upplýsingur það að það er alveg sama hvaða æfingu ég teki hvort ég teki baka eða fætur eða brjóst eða hvað nú er ég fer alltaf í útiklefa og tek arbeir alltaf daga okay. Það er bara ákveðin rútínu vegna þess að arbeirna bara styrkja líkamann axlirnar kviðin og það er alveg sama hversu kalt er og hversu þreyttur er ég gerði alltaf hvað margar bara? Frá 30 upp í 50 Já. Ef ég hef tekið brjóst, þá tekið bara 30 ef ég hef tekið eitthvað annað, þá tekið svona milli 40 og 50 og allt í einni atrinu svo labba ég í heitapottin talandi rútínu, sit þar vitið eitthvað hugsun kemur ég strax í hausina mér farið í kaldapottin þar sem hugsa alltaf sem svona, farið í kaldapottin farið í kaldapottin og vitið hvert svarið er já Nei, þú fórst í gær, slakað á. Okay. Þannig að ég stend upp á fyrir kaldapottin. Okay. Þannig að ég er alltaf eins og flestir að reyna að sleppa auðveldlega frá deginum. Gefa mér afslátt til þetta að gera það seinna. Þannig að ég stend upp á fyrir kaldapottin. Þú segir æfingu, ég ætti að tala ræktin. Þetta er ræktina. Ég fer ekki fótboltaæfingar, ég hleyp ekki að ég bara eftir fótboltan er með léleg hné og mjaðmir. En ég má helst ekki hlaupa og spila fótboltan, ég sleppi því. Bara til að geta gengið óhaldur alltaf ævi þannig að mér finnst rosa gaman að fara í ræktina og ég er með góða félaga í hádeginu sem heita Halldór og Siggi mjög þeir svona djöfla manni áfram það er engin afsláttur og það er rosa gott að æfa með öðrum vegna þess að emmer er laus og mætir ekki þá maður að svíkja þá það er bara ákveðin svona skilop og það er gott að eiga stefnumót og taka æfingar saman Þú með tónlist eða? Nei, aldrei síma minn, aldrei tónlist Nú? En hvað er eftir verið með tónlist? Við erum að spjalla Nei, við erum að spjalla, við fíblumst alveg út í eitt Bara létt aður við stelpurnar og fíblast í öðrum í kringum okkur maður þarf að hafa gaman lífinu Þannig að það er svona æfingahópur út um allt og maður bara svona léttleiki og ef ég er með eyrónum sem ég aldrei verið með þá get ég ekki bara að vera fíblast í öðru fólki Þannig ég þarf ekki tónlist til að peppa mig upp nei. En hvenær hlustu það tónlist? Svona? Ég hlustu tónlist í bílnum, keiri mikið. Og
mest, já, mest í bílnum og líka því fyrir á kaffihús og er að vinna skrifa að þá það er svo mikill skvaldur þá setjum svona bara væga tónlist, það er svona hugleyslu tónlist í eyrun en ef ég vil losa einhverja tilfinningar þá hlusta ég mína uppbóðars tónlist eins og bara George Michael Eagles Robbie Williams þetta þrennt og bara á leiðinni, þú mást þetta George Michael ég skora á þig Óli er mjög lítið tónlist ég ætla að skora á þig núna, kallið minn þegar þetta búið og þú keirir á Selfoss hlustað á lagið Jesus to a Child Jesus to a Child með hérna George Michael og svo skaltu hlusta lagið Nice með Eagles þetta eru tvö uppáhaldslögin minn ég gæti ekki funksjóna ekki enn daginn ég var ekki með tónlist svona í tóklutnum í eyrunum nei þú ert bara búin að venja það líka það er já ég bara það er bara samt hip-hop M&M allir ég já, bara okay. það er ekki sjens við erum bara öll mismunandi já. Það er bara hver með sitt árið nýbúin að dettun í tónlist líka og mér fannst lemma svo gaman og það er ein glæra hjá fyrirlæsturinn mínum í dag hún er þannig eftir Björk Guðmundsdóttur að því hún sagði þetta í viðtal við Moggan fyrir mörgum mörgum árum tónlist er allsbera tilfinningar ef þú hugsið út í þetta að þegar mann líður illa og maður spilar upp orðstónlistina sína sem tengist einhverjum bara skeiði í lífum hans þá kannski það maður bara fara að gráta og þegar maður blastar upp orðstónlistina sína og maður líður illa þá losar það tilfinningar já, það var nætt sagt sko í kvikmyndagerð þá skilur þá er tónlistin það er emotion skilur. Já, akkurat, þetta sjáðu þið hann að Hildi með öllu sér verðlega já, það var svaga breytir bara Joker, tónlistin breytir, það var mjög velgjört algjörlega frábært og það er einmitt svona fólk eins og Hildur og fleiri sem bara hvetja svona ungt fólk eins og ykkur til dáða meni þið eru ekki komin í kvikmyndabransan áður en langt og líður munið þið bara þá tjúst, hjálp og torf og stakka skor gera kvikmyndu já, ekki gleyma því það eru fyrsta myndin sem við neglum í gang já, hringir í okkur eða þarf tegur upp á setti Það er bara að fá upp kvikmynda réttin yes, nei, bara strax, bara. En talandi rútínu sem að segja að rútínu sé ekki góð að þú veist, ef þú bara í þínu rútínu eða svona þessum þægindarama Ég er ekki honum Ég er svo heppin að vera sem formað af alls vera með landsliðinu, skrifa bækur Þannig að mér finnst gott að ég er náttúrulega sérstaklega þegar maður í vinnunni Ég er í vinnunni að halda fyrirlestra og þó ekki í vinnunni Vist, Ef ég væri að mæta 5 minnútur fyrir fyrirlestur og stilla upp græjunum, þá er ég láta krakkan að bíða í 10 mínútur þannig að rútína er þú veist það bara sjálfur sem ungur maður að þú þarft að hafa rútínu ef þú hefur ekki rútínu, þá verður agalaus sko rútínan sko, kemur með ákveðnum aga af stað en síðan náttúrulega þarf maður að hafa hugrekki til að stökkva á eitthvað óvænt eitthvað tækifæri hei, ef þú koma vestur bara morgun og þá bara, nei ég nú vanur bara að fara á æfingu á þriðutum, hei, komdu samt ekki það þetta sem ég er að tala Já. Þú stekkur okkur óvænt tækifæri ef þú verður hugur ekki til þess jeppil hún sitt vanur að fara á æfingu á þriðutum eða bara konan segir bara því ég kem heim eftir æfingu, hey, við erum farið í bíó kvöld já, geggjað, frábært, eða ég segi við hana við erum farið í leikhús á mándaginn eða föstudaginn, skilu, ég er alveg opið fyrir þessu en mér finnst gott að hafa rútínu og mér finnst líka gott til að vera svona eldri að hafa sína eigin rútínu og maður vill ekkert að neitt sé svona að taka hana af manni Já. Mér finnst gott að setja svo kvöldin framan tölvuna mína og vera bara að spá aðeins í kannski næstu verk skilur, hvað er að fara að gera næst heldur hún að setja og horfa okkur sjómasþátt sem bara það sem vera nöðg að drepa ég hef engan áhuga á því ekki nokkur áhuga á því nokkur áhuga Þannig, náttúrulega ekki neitt sjónvarp fyrir því ég bara því miður, ég segi því miður mér langa til að horfa á sjónvarp oftar, mér skamar að sjá góða bíómyndir ég sá til dæmis einmitt hérna Hvað myndi það að segja á það? Joker. Það Joker, ég hafði aldrei fíla leikaran. Þannig ég, nei, ég hafði ekki, ég sá hann hérna þegar að leika einhver tónlistamann, nema hann ekki sem hvað hann heitir. Nei, man ekki. Ég vissi það, nöpp bara er koma að fara. Þannig ég fór á Joker og mér hannstum geggjuð, hann stóð sér frábærlega. Hann var líka Óskarinn. Það er algjörlega, hann átti algjörlega skilið, þannig að ég horfði reyndar á seríuna Bodyguard, mér hannst hann frábær. Horfðu ekkert á íslenskt? Nei. Ekki ég hef ekki hort að broti eða neitt að þessu dóti Það er kannski bara vegna þess að ég bara verið að gera eitthvað annað en mér langar til að horfa á það og ég gera eitthvað örglengt í maður setna Mér skeggja bara hvað mér get metnaður hérna á Íslandi í þessum þáttakerðum það er frábært alltaf að fá fleiri og fleiri einstaklingar sem eru að bara láta hæfileika sín í ljós En finnst þér að vera nóg mikil tækifæri í kvikmyndabransanum á Íslandi? Við erum svo lítill markaður þannig að, og heimurinn er svo stór Ég man einmitt að einhvern tímann því að ég var í Los Angeles með landsliðunum daginn þá hitti ég mann sem
konans lék eiginkonu Dexter í sjónvarpsþáttunum og ekki það ég hafi hort á Dexter, ég bara veit hún þekkt leikun, ég var að tala við hann svona möguleika í bara í að selja kvikmyndahandrit, þá sagði Þorgrímur bara það eru sko þúsundir á þínum stað að reyna að selja kvikmyndahandrit, skiljiði þannig að það bara svo óðbáslega mikið frambóð af svo margir á sama stað þannig að ég alveg sáttur það sem ég ger í dag þótt ég væri til í það að ég á gott kvikmyndahandrit sem heitir fingra fyrir fortíðinni, við ætla ekki að tala það endilega núna en ég veit ef einhver myndir taka það og fóstra það það geggjubíómynd og ef það verður ekki þannig á næstu árum þá mun ég bara búa til bók upp úr bíómyndinni þannig að kemur bókin fyrst út alltaf um plan B það er plan B, þannig að hérna, veist, ég er alveg með næg verkefni þannig að ég er því 110 ára sko. Þannig að ég er ekki að kvarta undan hérna því að sitja auðum höndum þannig að þú vilt búið til bíómynd já, mér langar til að skrifa kleir kvikmyndahandrit ég líka búið til sjónvarpsþætti sem heitað Man to Man enskan þá já, bara fyrir erlendamarkað okay. Og ég er búin að láta þýða fyrstu þættina en ég hef ekki gert neitt í því að reyna að koma framfæri já, þannig að ég á fullt af efni sem bara ég er bara heima í skúffu og ég með vanta bara einhvern góðan aðala sem tekur efnið og kemur því á réttan stað. Okay. En ég er alveg sáttur við það sko. Já, og eina sem þau eru að gera er að heyri því bara og, já, það bæði íslensku og ensku Álega drífum okkur í kvikmyndir sko. Drífið okkur, þegar þið bara já, hér og nú bara fáið þetta afhengt. Já, mitt plan er sko að fara í kvikmyndirskólan eftir stúdent sko. Já, já, það bara, þetta verður enda til. Þetta er í efstu skúfunni hægra megin. Já, hvað er að það hefa En lifirðu með eitthvað svona lykilreglu? Ég man, einhvern tímann í gamla daga þá festist setningin í hausnum á mér hver er sinnar gæfusmiður hver er sinnar gæfusmiður já, maður velur sinna einn örlög já, atna tók við smá tíma að fatta þetta, ég sá hinni tveir náðu sér strax já, en hérna þannig er rauninni ef þú vilt árangur í lífinu já. Góðan árangur, ekki kenna öðrum ef hún er ekki árangur raunin nákvæmlega saman minn fyrirlestur fjallarum berðu ábyrð á þínum einkunum framkomu og svo framvegis og þetta er einhvern veginn svona regla eða eitthvað setning sem búin að vera í hausnum á mér lengi að þannig að ég ef ég er eitthvað kvartund að því að geta ekki selt kvikmyndahandrit, þá er bara mér að kenna engum öðrum það er það sem ég er að segja við ykkur Ertu með einhver tips eða tips en að ráð fyrir uppeldi unglinga og barna? Ég með svo gekkja spurningat Fyrir foreldra eða fyrir krakkana sjálfa? Sko, eiginlega bara bæði sko? Ég myndi segja meira fyrir foreldra kannski svona Ég var alöpun... með fyrirlestur fyrir foreldra í Hveragerði fyrir ári og mér langar til að vera með fleiri þannig fyrirlestra Það sem ég er að miðla minni reynslu sem tengist íþróttaiðkun, lestri bóka og svona pínu og hreyfingu og sjálfstæði Það er að segja að ég er að ég er búin að alveg þrjú börn og yngsta er verða tvítugt og ég veit að náttúrulega fjölda foreldrar er búin að ala upp fleiri börn skiljiði en mér finnst ég bara að hafa ákveðna reynslu hafandi líka heimsótt alla skóla og verið bara íþróttamaður skrifa alltaf þessar bækur að það eru bara ákveðin lykilatriði sem skipta máli það er lesturinn gríðalega mikilvægt það er hreyfingin endorfín losun gleðir upp í heila annars erum að þungur það er svefnin og það er mataræðið þessi fjóri þættir eru lykilatriði og ég tala þetta við foreldra og líka náttúrulega í fyrirlestrunum og ég bara seti þetta í mismunandi búninga ef krakkinn íþróttum og gefst upp fyndu það aðra grein fyrir hann vegna þess að íþróttum muni hjálpa honum vegna þess að ég var svo heppin að vera ekkit frábært fótboltamaður ég þurfti að hafa fyrir því að komast í lið þannig að ég var varamaður ég datt út úr liði, ég komst ekki í hóp og svo fram meðis ógeðslega svektur en ég lærði því það leggur maður bara meira á sig, maður tekur ákvörðun maður tekur ákvörðun það að nota ekki áfengi maður tekur ákvörðun það að reykja ekki maður tekur ákvörðun það að bara borða hollan mat og leggja sig betur fram til að komast aftur á þann stað sem er langa til og þetta er ég líka tala við vegna þess að og þannig að viðst, mér er bara gaman að tala, ég veit ekki, mér þykir bara gaman að tala þetta já. Og ég finn það líka því ég er með foreldra að þeir eru þakkláttir fyrir það að maður skuli vera og ég er alveg með, því ég tala við fyrirtæki ég er búin að búa til eina svona glær það þetta hefði ég viljað gera betur sjálfur varandi mín börn ég hefði viljað faðma þau oftar stundum bara sofa út nóttina, sofa út á tjaldi borða kvöldmat á gólfinu
lesa fyrir þau oftar og fullt af hlutum ég bara viðurkenni þetta hefði ég vilja gera betur og ég skammast minn ekki fyrir það ég bara þora viðurkenna talar ekki líka að treysta börnunum og svona ekki skamma þau að segja með þessi jú, bara treysta börnunum, sko, hver vil þið láta skamma ykkur? Nei, hver vil láta skamma? Sko, engin ég vil ekki láta skamma en ég vil að vera svona stýrs mér Já. Lærðu svo bara færi þetta eða, já, eitthvað slíkt auðvitað, talandi rútínuna við þurfum öll á svona halda já. Þú ert búin að klára að læra, þá förum við í bíó já. Þú vaknar klokkan þetta, þá förum við í ferðalag þið bara þurfið á þess að halda, þið vitið það Mamma er mjög góð í þessu, hún situr hún með svona fyrir stelpuna svona stimpla Já, svo, geggja, svona, ekki, geggja, bara verðlaun Ég vil frekar verðlauna börni mín fyrir að gera frábæra hluti heldur að refsa þeim fyrir eitthvað sem þau ekki gera Ég get alveg sagt ykkur það, ef ég væri að eignast badn, ef ég væri með badn núna sem væri 10 ára og nefndi ekki að lesa bók ég myndi borga honum pening fyrir að lesa bók Já, ég segja ykkur það vegna þess að orðaforðin, skilningurinn og námsárangur skiptir öllu máli og þá myndi ég bara taka peningin og leggja hann í bók og segja kannski þú ert 16 ára, þá tekur þú peningin út eða 20 ára, ég myndi múta barninu mínu fyrir að lesa fleiri bækur ég alveg að tala já, það skammast mér ekkit fyrir mjög það mjög góð kannski með nammi, það er ekki nammi nei, það talur síðast að þú leggur kannski alveg nokkuð mikið pening já, ég meina ég myndi bara borga barninu fyrir að lesa bara 10 blaðsir á dag og svo bara þannig að 16 þá bara opnast þessi reikningur og hún bara ég myndi gera það af því, ég er búin að áttam á því ég segi þetta bara vegna sem ég er búin að áttam á því hvað lestur og skilningur og orðaforði skipti miklu máli já. Var þetta framtíðina ég sagði þetta eitthvað fundum daginn er ástæfnu einmitt subvenue ungs fólks og þar var hann þetta búin rannsakað í þaula strákar krakkar ykkar aldrei að svo 8-10 klukkutíma ég veit er svo að meðaltali 6 það er bara enn Ég spurði daginn eftir hennar fund það sem ég satt, þá spurði ég nemendur í einhverjum skóla ég sagði við krakkana að ég var með 10. bekk, alveg 40 krakka, ég spurði krakkar ég búin að alveg 3 börn öll mín börn lögðu sig pingu lítið yfir daginn hversu mörg ykkar einn inni segið mér í einlægni leggja ykkur yfir daginn helmingur nemendur lyftupönd Er það slæmt eða gott? Nei, ég myndi sko veist, ef þú þarft að sofa sko, ef þú sefur lítið á nóttinni, En ég get ekki, ég er ekki þannig að nú vel að mér í þessu til að geta sagt hvort að svefni við daginn sé betri heldur en lengri svefni á nóttinni vegna þess að einhver djúp svefn skiptir máli en við vitum það hins vegar strákar að þegar maður leggur sér pinguliti við daginn kannski bara jafnir korti 20 minúti og fæ svona hvað kallast þetta? Svona remslíp eða Já, þá einhvern veginn bara þá bara endur nærismál, kannski bara á 20 minútum ég var alveg oft sofna þannig ef ég er þreyttur að keyra bara ég finn að ég er að fara að keyra út af þá stoppa ég út í vegkanti og legg mig kannski að stilla því bara klukkuna á 20 mínútur sofna og bara vakna frískur Þetta er bara eins og stinga símurinn í samband Já, þann... en ég get ekki geðið ykkur ráð hvað þetta var að sumir þurfa svo að minna aðrir lengra meira þannig að ekki spyrja mig þetta þó ég sé búin að svara því Já, þannig er bara svona 8 klukkutímar 8 klukkutímar Já, ég þarf að bæta mér því líka Já, ef ekki að henda okkur í og bara að fæla að spyrja eða það ekki bara henda okkur í síðasta liðin og svo svo færið svo sleppuðu loksins Nei, ég er góður það er þreyttur það er ekki margar það eru þrjár spurningar sko. Það er hérna hann Ólafur Bergmann spyr já skur það er nei, nei ok þann spyr hvað ertu að vinna mörgum bókum núna þú ert eiginlega búin að svara þessu en er það meir en ein já ég sko ég skrifa alltaf eina bók í einu bara frá atilu. En ég viðurkenni það alveg, ég er að punta niður í þessa bók sem gerist í Ólafsvík, ég er að punta niður í hérna, sjónvastætti fyrir ungt fólk, ég er að punta niður í barnabók, leikrit, ég er svona punta niður í svona 6-7 verk, en ekkert að neittni alvöru, bara ég fæ hugmynd og hún passar hér, skiljið, ég er ekki byrjar að búti neina beinagrind, en þannig að og ég geti eða ekki sagt að hvað verki er að vinna núna það er lindamál, er ekki gott eiga lindamál það er alltaf gott eiga lindamál já, meðan ég vil ekki segja ykkur það, það er bara eina sem ég segja ykkur ekki en ég þarf að fara til Bandaríkjana til að afla upplýsing ég fyrir til Bandaríkjana einu svona ári til að fá taka viðtali mann sem er merkilegasti maður í heimi ég get bara ekki sagt ykkur það en það verður til viðtalsbók við hann eftir nokkur ár það verður skyndilega Það var í þögn í 12 ár Veit það ekki allir hver það er? Nei Ég veit það ekki samt Það þekkir hann engin ja. En ég heiti leyndamál Ég vil ekki segja hvað meira
Máttur ekki segja, þetta, segja okkur það? Nei, ég segi þetta óvart. Ok. Æ, kattu þú það? Nei. Nei, ok. Nei. Skiptir ekki máli. Okay. Sæl. Þannig að þú ert að vinna á mörgum svona, Já, ég er að púnta neður. Sjö. Já, en, og ég get alveg sko að því ég er 61, ég gæti alveg, sem þess að ég þyrt ekki að fá fleiri hugmyndir til að klára raunin það sem ég er með bara í áblæð og í tölvun og í kollunum, þannig ég þarf ekki að fá fleiri hugmyndir. Já. Ég er alveg með sko 15 ár framöndan sem ég get alveg skrifa ef ég hef tíma. Já. Hann hérna Tryggvi Freyr spyr, þú ert í ræktinni, þannig hvað tekur kjælinni bekk? Þetta er svo hallarsli spurning. Já, ég veit Jesus. Að við hugsaðum það líka en við þurft sko þetta beinir ekki okkur, þetta beinir sko, fyrir nokkrum árum þegar ég æfði óbáslega mikið með þessum tveimur félögum mínum þá tók ég max 110 kíló. Okay. Í dag tek ég 80 kíló svona fjórun sinnum sem bara skililegt og ég tek ekki meira. Okay. Og ég legg ekki áherslu á backpressu lengur, ég bara fann að taka að ég þegar maður í golfi þá tekur maður frekar léttar oftar til að hafa sveigjanleika. Ég er ekki að keppast það að verða stór og mikill, heldur bara að hafa meiri mýkt og sveigjanleika. En ég veit alveg, menn að sömu þykir gaman að spjalla hvað tekur í bekk og þetta. Mér finnst ekkert óeðlegt við það. En við erum bara keppnismenn á mismöndu suðum. Og ég er ekkert sterkur í bekk, sko. Okay. En ég tók 160 kíló í hnébeugju því ég var fótboltamaður. Það er alveg slatti. Þá verið ég að frjálsar líka. En það er engin mæli hvar það geti í fótbolta, það er ekki 160 í hnébeugju. Skil ég þannig að veist. Yeah. Þetta er bara eitthvað tölur á blaði og maður ekki gaman að muna þetta. Þannig Tryggvi, þú veist það núna þetta er, þetta er og toppaðu þetta kannski. Kannski, ég veit það ekki, geti verið einhvern dag. Ég tek nú bara og að líti. Já, ég tók auðvitað ekki neitt á þínum aldrei sko. Nei, nei, nei. Það var ekki til backpress að ég var ungur. Ég er svo lítið í þessu sko. Já, já, þú út að öðru svið, getum ekki allir verið allstaðar. Nei, nei, en hann Kvipjáttur, pappi minn spyr. Já, veist hvað það er? Nei, er, veit ég það? Já, þú ert trúlega að tala um það, hann er skólastjórinn í Vallaskóla. Já, er hann pappi þinn? Já, hann pappi minn, já. Ég veist það ekki. Nei, nei. Þannig að ég veit að það, ég geti að fara að tala illum hann alveg óvart. Eins og þú komst ekki með eitthvað trikk í spurningum að þér. Hvernig er skólastjórinn í Vallaskóla? Nei, en hérna hann spyr, ef Valur Reykjavík og Víkingur Ólafsvík væri að spila í bikarúrslitum, með hvoru liðinu myndir þú halda? Með. Sko. Ég ruglaðist aðeins áðan. Vallaskóli, ég er búinn að koma til ykkur í vetur. Ég var að tala hinn skólan, hvað heitir hann? Sunnuleik. Ha? Sunnuleik. Ég átti að fara í Sunnuleik. Okay, okay. Ég kom til ykkur í vetur, hvað er að mér? Eins og þið voru búnir að segja. Já. Ég kom til ykkur bara í september, sko. Kemur ekki aftur? Ekki vetur, nei. Ég var búinn að fyrirgeða, ég bara, ég, það var bara rangur miskilningur hjá mér. Já, við alveg... En talandi Víking Ólafsvík og Val, ég spilaði 3 ár með Víking Ólafsvík. Ég spilaði 12 ár með Val. Ég myndi halda með Val. Okay. Ég veit ekki, ég hef taugat til Ólafsvíkur. Ég þekki fáa leikmenn þar, ég þekki fáa þar ennþá. En mér þykki mjög vænt um Ólafsvík og mér fara þar alla ævi reglulega. En Valur mitt félag. Já, ok. Það er bara svolítið. En í ensku? Giskaðu, ég er... Manchester United. Hvaða lið var best í kringum 72-3? Já, já, Nottingham Forest. Nei, ég na, Chelsea og yes, me. Fyrir all Leicester. Það er efst í Champions League. Liverpool. Ég veit ekkert um það. Nei, heitir ekki Champions League, hvað heitir það? Var það að kynna þér fótbolta þér einhver? Nei, það er Leeds. Ég er Leedsari. En ég þekki ekki einasta leikmann í Leeds. Auðvitað vonið að fara upp. Ég held svona lið númer 2 Manchester United því að spilaði við United árið 1984. Og þá spilaði George Best með Val fyrri hálfleik og seinni hálfleik með United. Þannig ég hef taugar til United. Ég hef líka taugar til Liverpool af því ég var með svo frábæran þjálfara sem þjálfaði mig á Val í 4 ár, hann spilaði með Liverpool. Þannig að ég hef svona pínu, ég kann ekki, ég vil ekki nota orðið. Ég hef svona held með 3 ólíkum liðum. Okay. Ég vona Liverpool að verða meistari. Ég held með United en ég er samt Leedsari. Ég veit ekki eins og hvað Leeds er sko. Nei, ekki, veist, það er alltaf, þú fútt ekki missa neinu sko. Nei, ég... Vert þú bara þínu svið, út frábær þar. Ég veit það ég... Þú finnst það líku pappa þennu, ég sé það núna. Ok, þekkir hann eitthvað mikið? Nei, ég er náttúrulega hitt hann eitthvað einast að sinn sem ég kem, pappiðin líka svo kurtið, svo gaman að því, ég alveg talað að þegar ég kem í Vallaskóla, þá tekur hann á móti mér. Og jafnvel þótt sko sumir skólastjóra vita þessi að koma þá bara er ekki tekið á móti manni. Hvernig þá?
bara koma og segja bara halló. Já, þannig. Helsa upp á mig. Ekkert eitthvað kaka eitthvað þannig. Nei, ég er ekki. ég er ekki biðja um neitt, nei, sko. Nei, einmitt. En mér finnst ákveðin kurteisi að kemur gestur sem er að gefa vinnunum sínu skólanum að svona taka móti honum. Mér finnst það skipta máli. Og ég fæ nánast allstaðar, svo sé á hreinu, frábæri viðtökum. Já, já. Og þess vegna er nefni pappa hans sérstaklega, hann tekur alltaf á móti með brosandi. Og líka Olga Sveinbjörns, alltaf. Já. Það var þetta bara komið í dag. Þetta var svakalega podcast. Eitthvað sem þú vilt koma á framfæri? Ég held ég sé búin að segja miklu, miklu meira held en ég hefði að segja. Bjóstu við svona ítarlegu viðtali? Ég bjóst ekki við svona vel undirbúnum drengjum. Ég verið við að kenna það. Bjóstu við bara svona... Ég held ég þetta bara, hvað er upp á smaturinn? Hvað er upp á smaturinn? það er nú einn... Nei! Það er eitt svo spurði henni það. Í alvöru? Jón Smári. Ekki við, en það var spurði. Jón Smári spyr, hvað er ég fá smári? Þeir eru tilvilið. Við spurðum þetta ekki. Okay. Á ég svara honum? Bara snöggt. Ef ég svara alveg rétt. Ég sko, uppbúðars maturinn minn er bara að ég að bara, víst, í gær fikk ég lambakjötu að geggja, stundafæði þosknakka sem er æðislegt. Eins og sagði, þá er ekki matur sem uppbólsmatur minn er banani útla það er bara búið, enda góður og með handfang og allt og svo bara hendur maður því í ruslið Jóla er næs að maður getur borðað hýði já, það er maður það aðeins að skafa, ég held að maður ég að skafa inn á því það er vist gott þetta sem er alveg innst sko. Mestu næringarefnir er þar þannig að bara, takk fyrir spurninguna það er búin að svara því en nei, ég kom rétt fyrir eitt ég kom halv eitt ég er búin að taka upp í tvo já, þannig að en mér finnst ég standa ykkur bara rosa vel og það segir mér að þið eru fagmenn og það segir mér að þið eru í bjarta framtíð takk, sumleis þið takið eitthvað verkefni og sinni því vel það er bara, þið hefðu getað sloppið mjög auðveldlega frá þessu með einhverjum svona imba spurningum og einningræju en þið eru bara fagmenn við hugsum sko, þannig komst að vera bara við þurfum að vera alveg pró bara þetta var þú sem talar okkur slá mikið svona já. Lífið og svona eitthvað, við varum bara við þurfum að vera með mjög undirbúnir þið eru bara miklu meira pró heldur en ég reknaði með já, takk fyrir það þannig að hafa mikið með það já, takk, kjærlega og gangi okkur vel ef að taka hennar, taldi hallarslegt í lokin Þú það er sko að syngja eitthvað það Nei, við vorum með hugmynd sko Það er svolítið netta því þú svona alveg, alveg þekktur skilur mm. Og við munum fá kannski fleiri þekkt hermannskjur Að þú myndir segja Það getur spilað svona þú veist Þú ert að hlusta á hlaðvarpið tveir fellar skilur Já, ég segja það Svona með þinni rödd Ef þú vilt bara, það er alveg Kæri hlustandi Þú ert að hlusta á tveir fellar Vinsanlegast fylgist með þeim Downloadu þeim og ekki missa þætti Þeir eru geggjaðir Frá þetta ekki Yes sir, hættir Takk hérlega fyrir að hlusta Búið að hafa það gott